An mit ajuɔŋ diɛn ë lual mo nhom dɛrɛ madul diɛt. An ke ja juɔŋ diɛn ë lual mo nhom dɛrɛ madul diɛt. An mit ajuɔŋ diɛn ë lual mo nhom dɛrɛ madul diɛt. Mathɔɔc. Ɛn de rɔt ba ya liŋ ba luɛɛl, ba ya liŋ wun a luɛɛl, wëi pandan Bol aye nɔk nɔk yen ë. Kam wël ɛn ba ya nyan Juda o. Ɛn de rɔt na liu a cuk a wël ba nyan Jula Thɔɔc. Ɛn de rɔt ba ya liŋ ba luɛɛl, ba ya liŋ wun a luɛɛl, wëi pandan Bol aye nɔk nɔk yen ë. Ɣɔk anɔk ke ye tur joŋ dït ë. Cam nɔk ba kɔɔr wɛ̈ɛ̈r. Ɣɔk anɔk wa ye tur joŋ many pac. Cam nɔk ba kɔɔr wɛ̈ɛ̈r. Ma nɔm bɔ̈. Ma joŋ ba wɛ̈ɛ̈r ma jël. War war ma yɔm de ma yɔm de. Ma nɔm bɔ̈ ma joŋ ba wɛ̈ɛ̈r ma jël. War war ma yɔm de ma yɔm de. Ëra rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yɔm dual wa ka thok kwe wa jam ka bɔ̈r. Makuën Ador cɔl luaar. Ëra rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yum dual wa ŋa thok kwe ya wa jam ka bɔ̈r. Makuën Ador cɔl luaar. Ya kunda kula thiin miak ke Mariar jënɔ. Ke we ba thiin ja ba ye wo ma wan mu da ku wa ma ja ku ja piny we Mariar. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. Kunda kula thiin miak ke Mariar jënɔ. Ke we ba thiin ja ba ye wo ma wan mu da ku wa ma ja ku ja piny we Mariar. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. Ëra rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yum dual wa ŋa thok kwe ya wa jam ka bɔ̈r. Makuën Ador cɔl luaar. Ëra rɔt thok dual ma jɔk ke lɔ war. Ya yum dual wa ŋa thok kwe ya wa jam ka bɔ̈r. Makuën Ador cɔl luaar. Ya kunda kula thiin miak ke Mariar jënɔ. Ke we ba thiin ja ba ye wo ma wan mu da ku wa ma ja ku ja piny we Mariar. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. Kunda kula thiin miak ke Mariar jënɔ. Ke we ba thiin ja ba ye wo ma wan mu da ku wa ma ja ku ja piny we Mariar. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r, an ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. An cï kak Mariar bï gɔ̈ɔ̈r. An ke lɔn ë bäny rin ma jɔk ke lɔ war. Kara wa yuɔp ë bɛ̈n ë je. Wɔ dak ë bɛ̈n ë Malek. Yaŋ kën thok, yaŋ panda de tiɛn ke cɔl sugar coating. Yen këde dom looi ke dur, ke dur aa këde kuɔc yen ye wɛ̈r bɛ̈n këde. So ba ya nyiëëu ya. Na lɔɔr ke jin pol bï ya looi bï raan la päu wei. Ë bɔ̈ rɔt nyiëëc, ba të jiël yïn thïn ba nyiëëc. But we will continue to talk to you. Thaa yen cïn bɛ̈n. Kënë abï tɔ̈ ya. Kɔc juëc wɔ bï jäl miɔk lɔ Junub Sudan. Wɔ ke bɔ̈ paan cɔl Nakuru, ku ë thɔn ade ke this event abï rɔt looi ke cït thaa 12, cït të cï luɛl en wään. So wɔ cï tɔ̈ ready, ku ka nɔŋ other visitations kɔ̈k kɔ̈k buk ke looi, ku nɔŋ kɔc juëc kɔɔr buk ke neem. Ɣɔn bï dhuk Nakuru tonight, cän anɔŋ program tomorrow on Sunday. Wɔ cï lɔ buk jäl ke wɔ kën kɔc muɔ̈ɔ̈th. So kënë yen ka ben jamda, yen ka ben kɔc, Nyiɛl yïn cuk leec, we cuk leec we kɔc bɛ̈n wedhie. Yen ë Makiɛth yen ka ba jäl këde bï we muɔ̈ɔ̈th, is a colleague në wɔɔk. Yen ë mɛnh Kɔŋɔr, ku ke partner, business partner naŋ cɔl Akuc. Ku na wär ka cuk bï yɔ̈ɔ̈k, ku luel ke nɔŋ piɛth dan yen looi tënë wɔ bï lɔ tök, ku time de go gam. Aman yen abï we muɔ̈ɔ̈th. Na lɔku jäl, ke ka cïn kë mat ku yen wɔ jäl, ee ye other commitments ke tɔ̈, ke ka wɔ ca wan week, ku nyiɛɛr mɔ̈u ë cït thïn, ayï Jiëŋ lueel, ku lueel athiëëk paan piɛthde, paan ril. Yen ka yen Jiëŋ aye looi aya wäär. Na ca thiëëk paan ril, ke ka cie crime de cän bï la bɛ̈ɛ̈i nhial mɛnh, bï la bɛ̈ɛ̈i nhial panɛɛden. So acie crime nɔm Jiëŋ. An ka cïn kë ca bɛ lueel, lakin acïn në Jiëŋ kë cɔl wɛ̈ɛ̈r. Ayök kɔc lɔ bï ke nïm pur, cï wan wɛ̈ɛ̈r. Cän wɛ̈ɛ̈r, lë bï dɛn kë le kuɔny raan. Yïn Agɔɔk, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët në kë ca looi, të le yïn thïn. Aye kawaja lueel dan ë tim, acie lon të mec kënë tim yen ë dhiëëthë. A tïŋ wek, wek kɔc young people in our community, ke we looi big thing, ke we ca mit piɔ̈ɔ̈th that they are poor. Akëc lon të mec tɔŋ wuɔk. Ke ya kë tëëk yen tɔŋ wuɔk. Yïn Agɔɔk cï lɔ paan Lääu, ku ke paan cï piëëu, ku ke paan cï kuɛth. Lakin riääk, ku den adöt riääk, ke riääk ë rɛ̈k ayï kï. Run 30 ku 30 cï lɔ, wek kɔc thii wään dhiëëth keek në kɛɛl yiic. Paandun acï riääk. Ku riääk, aake ke responsibility në baai, ë ŋiɛ̈t ke baai. Lakin na cï ke yic bɛ ya, ëmɛn ba kï cït, ke bɛ yɔ̈ɔ̈k ŋɛk, lɔ wën ya, ŋɛk lɔ wën wën. Ku köm kɔc röt, ku rɛ̈ɛ̈r kɔc ëtök, ku yï kɔc röt. Out of the 20, out of the 21 years ɣɔn cï baai ke riääk, acï wën riɔ̈ɔ̈k, acï biɛɛr cï riɔ̈ɔ̈k, acï malɔɔr riɔ̈ɔ̈k. Lakin kɔc cï bɛ luui benefit ë riääk, kɔc cï bɛ luui bɛ̈n. Kɔc cï bɛ luui benefit riɛmden arëët than anybody else. Ai kɔc kun wec ca bɛ piny cï rëër ëtënë, ke ka cï bɛ luui benefit riɛmden. Aŋot kɔc bä push through. Ku ŋot ke ya wek röt köŋ thïn. But wek kɔc tɔ̈ thukul yic, try the best you can. Ku luɔi kë cï Agɔɔk cï looi, tɛ̈m bä looi kaman to yourself. And then one day, abï dɛm to your family bï kony, ku adek bï baai bï kony, ku adek bï country bï kony. Aka thii bï ka ke wɛ̈t ke, yak them bä luui tök. Kalam ë wok kɔc dït kënë acï ke kërɛc baai, ke raan dït wël, yen ya kërɛc baai. Ku ka cï a, lakin na cä la tueŋ, ku wok cï röt tääu thïn. So, kï kɔ̈k bɛ̈n wek, ë cä jɔ kɔ̈k. Wek cï bɛ lec arëët, ku raan wën, ë wok. Wek cï bɛ lec, ku cä la bï Nhialic wek ŋɔɔr, ku ala, ku abuk ɣɔn kuɔn, ke bï wek thïn. Ye kënë cök ku wɔ jal ku program. Anɔŋ kë kaar ba lueel. An cï kɔc ke jam thoŋ Jiëëŋ acä ke tïŋ an kɔ̈k ayic. Yïn raan thiɔ̈k wën ke, kɔɔr ba interpretation a looi nɔŋ en të le bï wek röt piŋ. Cïman, dhil a kɔɔr ke Roysan Primary School, ee thukul Agɔɔk, thukul thɛɛr, en tɔ̈ en kueen en thïn, bï lɔ Saint Mary's. Ku jël a thok high school from Saint Mary's. Kɔc kɔ̈k lë bä na Eastern area kɔc cï kɔɔr ke Elimisha, Kakuma refugee camp, a kɔc tɔ̈ ke Agɔɔk in that program of Elimisha, which are recognized in your positions. Wɔ bï la tueŋ, raan bï bɛ̈n manë, raan tɔ̈ member paan Adol, that's maternal uncles, Mister Many Anyaŋ Yuaŋ, na tɔ̈ yïn bï bɛ̈n, ba bï jam. Ba gɔ̈k ku duut, ba gɔ̈k lɛ wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r ben piny teem kɔ̈u. Former governor, ya wa MP, ya Utanda, Makër Thiɔ̈ŋ Maar, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th arëtic. Abun kuan cï bɛ̈n, Adöl cï bɛ̈n, Gualɛi cï bɛ̈n, kɔc Kolnyaŋ kedhie, kɔc ke Bor County, kɔc ke Twic East, kɔc ke Duk cï bɛ̈n tënë, wek kedhie wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Akɔl le cuɔl ke kɔckuɔ. Ku apology nɔm akëdït kënë kɔc wën cï dac bɛ̈n. Wek cuk ke gam awänyda kënë rɔt gɔl cï gam. Këde cuk dac gɔl. Nyankɛ̈i Agɔɔk, Gɔŋ Acol Dot, wël ca bï lic, yïn ba lɛ̈k wɛ̈n. Ee wɛ̈t tɔ̈ Bible yic, ë? Ee wɛ̈t tɔ̈ Bible yic. Ba rɔt päl piny wek kɔc cath. Buŋ Mathayo, Mathayo 10, cök thiin ëbɛ̈n. Aye lueel, you receive freely, you also give freely. Ee wɛ̈t Nhialic, ka lui ëbɛ̈n, agut cï bï yöök nɔŋ raan dɛ̈. Yïn ayök taalim freely. Nɔŋ your uncle Nyal Dot. Kɔc ëbɛ̈n you also nɔŋ kɔc UN freely. Kë tɔ̈ ë ke yï piɔ̈u nyiɛc looi, ku na cï yï piɔ̈u nyiɛc looi, ke bɛ̈n gam also freely. And one of the beneficiaries. Cï raan cï kaar kënë, acï raan Bor County. Lɔ bɛ̈ɛ̈i, cï ba jäl kuny ben piŋ ke wäär, cï man cïn jäl. Ku wäär tɔ̈u yen acïn kë kuny en. Lakin na cak bï lëu, ca kɔ̈k panda kuny, kɛn cï jɔc piŋ ka ca cuɔt. Kë tueŋ lɛ̈k wɔ, lɛ̈k kɔc kɔ̈k, ke tääu thukul yic ënë. Whenever you are given, ca panduɔ̈n lëu, ca panduɔ̈n lëu, ke raan ë ca cuɔt arëët. Kë raan kën, paan aca piŋ nyan kë lɔ America, yïn ka nyic gät. That scholarship yen cï wɔ nïm kuɔt, ee testimony gɛ̈tdu. Nyuɔɔth. Nyiɛc riit wën kɔc, nyiɛc riit wën kɔc rɛ̈ɛ̈r ke yïn. Nyiɛc riit wën kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Anɔŋ kë piɛth ë luɔi. Na lɔ lɔ America, yïn lɔ nyiɛc riit wën kɔc nyiɛc lë, wën kɔc bï la rëër kenë yïn. Ye kɔc rac ka wak ke piathdun. Ye kɔc piath yïn mɛt wën ke. Gone. A lottery luɔi ke la lui man ku nɔŋ your degree, nɔŋ your masters. Aye lueel ye kän ŋö nyic arëët. Ye ŋö nyic arëët. The analysis, ye what tool of analysis? Nyic. Ë bïn a trading, wala bïn wëu bï ke dam bï. Yï raan economic, a yï raan economy, nyic ye what tool you use to analyze your problems, to be able to arrive into the conclusion. A yï nutritionist, ye what tool you use to be able to understand nutrition or malnutrition, ku yeŋö solution So lɔ̈m ke luɔi ke technology market ku luɔ̈n yic. Because yïn la graduate ku lɔɔr baai. Akɔ̈k cïk bɛ̈n acïn kë kɔc aa tïŋ liɛ̈tdä. Na lɔɔr baai ka lueel ye ŋö nyic, okay, raan ëbɛ̈n ë computer cï nyic, lakin ye what part of technology cïn a specialize on? Aca apply wusar ku cï yök. Go bɛ̈n ye ke dhuk thïn, go jäl ë jël. Agut cï luɔi wek wɔ cï thök ë luɛl, alooi aliu. An nɔŋ mony akïu da lui kën wɔ war wɛl food program, international staff. An de ka cï cuar an cï thiëër cuɔya. Ku par ke wɛl ɛn ka ca cï cuar arëët. Ku lël my friend ka cuar arëët. Ku lël cï cuar cï almost 20. Go lueel wa. I don't know how many applications ke cuar Iran kɔn looi, Iran kɔn scholarship looi. Duɔ̈kkë ke pɛ̈t. Shukran, an nyan wa. Cu lɛc. Ajer Biöör. Yïn Ajer kɔɔr bɛ nɔm päl piny, ku bä a piŋ, aluel kek, aka lëk yïn. Wäär thɛɛr ye kɔc lɔ̈k yiic, kathit aake ke jam yiic, ku man acie kathit ye ke bɛ jam yiic. Raan ë jal jam, ake jal muk mukde. Ee university cɔl Virginia Tech University. Atɔ̈ in state of Virginia, nɔŋ Virginia ë cɔl Commonwealth Virginia ɣɔn thɛɛr. Ku manë, na lɔ kɔn wiɛ̈ university kënë, atɔ̈ in southeast of Virginia, ku jɔl a të cɔl Mid Atlantic. Na lɔɔr ke county tɔ̈ yen thïn, ë county cɔl Montgomery County in Virginia, atɔ̈ in southeast of Virginia. Ee kë cït 42 mile away from the state of Virginia. Yen ka ler en thïn. So, ee kën ku lueel nhial, ku ee rɔt looi cï ke bï lɛ̈k wek ë jam ë ler en thïn. Ee technical school. Ee school cï dai tɔ̈ ë looi in 1872 ke looi yen. One of the oldest universities in Virginia. So, en ke school ler raan cït man Agɔɔk thïn. Në kënë cök, kan bï cööt, an bï jal lɔ into our other invited guest, raan ba cɔɔl tënë, ee raan cɔl Kon Anyaŋ Kou, ee one of the people tɔ̈ in the US, athöŋ en ë kɔ̈k nhial tɔ̈ tënë. Kou na tɔ̈ kï bä, ku bä raan cït man Agɔɔk ba bï lɛ wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r bï la yök, can la lɔ USA. Ee rɛ̈ŋdiɛ̈. Alec, honorable member, Patrick Thiɔ̈ŋ, former governor. An math, former governor Jonglei State. An math pan Bor. Ye la tui duk nɛŋ raan de ka juëc. Can ka yï lueel jɔl nïm kuɔt ëna cï raan cï man Agɔɔk acï lɔ bï ke muk. Lakin ë dik, bï naŋ kë ye nyuɔɔth man adek yen, kë ba lɛ̈k Gɔɔk, an ba Gɔɔk ba kɔn leec, lon dït cï looi. Kënë aya Gɔɔk aya leec. Raan ë ba leec, raan cï man nyiɛɛl, kɔc ka cä kɔc kiɛ̈n cök naŋ thukul. Ku cï raan lueel support. Ka cïn de leer en thïn, anɔŋ kɔc bï dɔm an, ke kë lɔ thukul yiic. Bï bɛ̈n, ka cïn de leer en thïn. So, raan na luk wɔ konyde, aluk kɔc bï cï luɔi kɔc, aluk paan Bor bɛ kony nhial. Anɛŋ mɛnh cï kony, cï mɛnh cï kony kual ake kony adol. Ka lok de dït paan Bor bɛ dɔm nɔm nhial. Kënë ayï wɔ nyiɛɛl, ayï wɔ ke dhuɔl nɛɛc. Wɛ̈ɛ̈t diɛ̈, paan Amerika acan bï jam ke rɔt thïn, am rɔt ya yɔ̈ɔ̈k kalë, wa gɔ̈k ke lɛ̈k tök. Anɔŋ kë yen bï dhiël ë raak, Kënë mïth raar, ee can bï ya nyic man adï yen, ka keer wäär ke mɛɛth, ake guur thaar, ee rinden de cï nöm thöŋ ënë yen, ku jɔl aa kɔn yïth bï ke la jam ya le rɛ̈ɛ̈r le thöŋ. Aye tääu meth man adï yen, ayï dac, ka ke dac adöŋ ciëën, yïn cï raan. Alɔ rɛ̈ɛ̈r le thöŋ nhial, ku le rɔt maar kɔc yï, ku lɔ piɔ̈n ë mɛɛth ë bɛ̈n. Ë lɛ̈k nöm raan dït, ë ka jɔl rɔt cït kën mɛɛth cï be looi. Wɛ̈t ya lɛ̈k ɣɔn, ya lɔ wɛ̈t wän yï kuɔ̈tden, ku yuku lueel ë këpiɛth ë yen tääu. Na lɔ ë lɔ yen nhial, pan aɣeer wɛ̈t thɛɛr le ka juëc. Na lɔ maar, ka ya lueel, ku na wɛ̈t wän yï kuɔ̈tde ɣa, ku lueel alɔ looi ku lɔ piɛth, piɛth man bɛ maar. Cak ɣɔn cak bï bɛ, cak ɣɔn cï luɔi ɣɛn, wël piɛth acï ke lɛ̈k aa. Na cï ke cak bɛ nyic ke wɛ̈ɛ̈r ku wɛ̈ɛ̈r ku wɛ̈ɛ̈r, ka bï aa ke member ku jɔ nïn kuɔn. Kënë ka luɔi cï wɛ̈ɛ̈r ke lueel wël ajuëc arëët. Lakin abï aa la remember, abï aa la remember miäk man ade ba ke nïn kuɔn. Ku dhuɔ̈k alɛɛc, ku läŋ kɔc yen, ku thukul ë kuany ke bä piɛth. Can raan lɛ̈k kɔc ka ke cök. Wɛ̈ɛ̈r ba jal lueel yïn agɔ̈k, yïn guɔ̈p miɛt acan nyiɛɛl atɔ̈ ë TV akol. Anɔŋ yï mïth, anɔŋ yï kɔn lɔ looi pan aɣeer lɔ ku yïn meth. Thɔn piɔ̈u meth kɔn ama thɔn. Meth rɔt yök ë raan, ku rɔt yök nyic käŋ. Yen mɛnh wën cï nɔm ger can yï lɔ ŋa mɛn kɔn kuɔth ë nɔm. Ma de cï a raan. Cïn kë lëu bï raan ëbɛ̈n lɛ̈k yïn, alɛ̈k acï jäl kuany, acï jäl lɔ na raan, but akën yen kuany yïn lɔ yïn raan. Na lɔ akɔ̈l luk lueel nyiɛɛl, ë kɔc kul acath ke yïn acï jɔ lɔ assignment wɔɔr, acï bɛ jɔ lɔ, loi classes ku. Ku jɔ ŋic cï dï guɔ̈p ya lɔ, I don't care. Bɛ jɔ dhëli, yen acï këdït ba lueel. Ka juëc jam ke jɔl a yök ya. Nyiëël atɔ̈, na ye raan cïn nyiëël nhial, ka lë ben wël bï lueel, ɛn ë tïŋ. So, kënë kë yen ba lueel, wek aa leec. Ku leec ɣɔn Anyaŋ kɔ̈u wël kɛ̈th ke dhiël wɔ. Kan kën wɔ cööt raan bï jam. Anɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r ciëën tëtï ai neighbors acol döt. Ku ai neighbors raan cït man Agɔ̈k. Our dear Kenyan parents who are around with us, I recognize your presence, and I also recognize the presence of the friends to Agok. So feel free and be with us and enjoy the talks. Although you will not be hearing anything, we just hope someone might translate to you what we are talking about. And I hope you guys, you know the reason why we are here. We are here because of the scholarship that she has attained, and she is going to leave for the overseas universities. Thank you. Ee kënë cök ke ba dhiɛɛt, raan ba cɔɔl, ee raan family, lɔŋ Marka Agɔɔk, tiŋdïït Uganda, le bï jam, nyinde, ku ba Agɔɔk bï jam. Acïn raan cïn rin ke bɛ̈i, wa nyiɛɛi, ke we Marka Agɔɔk, we dhil nɔŋ raan cï bɛ̈n, ke raan ŋuan. Ee yen athieec na yï. We cak leec arëët we kɔc cï wɔ pïŋ ku le ja bɛ̈n. Agɔɔk, lok buk jäl. Ku lok buk leec, ë kë piɛth cï looi. Ɛn, ani piɔ̈n ɛn, de man, de wën. Yen Agɔɔk ke biöör ëbɛ̈n. Ku biöör ëbɛ̈n ë ka en päl, an, en päl biöör. Man en ka jɔt, anɔŋ guɛl en ku bɛ̈n an, ka dhɛɛi ke bɔ̈. Yen ka yen yïn Agɔɔk cï kë piɛth looi. Thukul aca dhuɔl. Man en abï wäär yï ku bɔ̈ abï yï. Yöŋö bï cï Agɔɔk looi? Kë ka bï cït kë ca looi abal, abï looi. Yen ke yen yïn Agɔɔk bï. Yïn tɔ̈ tëde wën ë mɔ̈ɔ̈r, ku kɔɔrku, ku moorku. Baba duɔ̈c tɔ̈, atɔ̈ Bor. Ku duɔ̈c ë ku kɔ̈k atɔ̈ Bor. Ɣɔn awulen ke buk cï kan support. Ë ba bï jäl adë la tëde, yen la thïn. Në man thiöör, ka cïn të cïn kɔc raan. Yen atɔ̈ tën, ë buk de Jɔŋlei. Ku në baŋda, ke ka ca piŋ aye US le thïn. US anɔŋ yic pan Jur Aliɛɛr. US anɔŋ yic Mawut Kuɔl Ayuɔɔr. US anɔŋ yic Jur Kuɔl Banda. Alë bï a support yï. Bï yïn a tïŋ. Ye kë kuc looi ke lëu yï. Ye kë ca nɛɛr looi yï, ke yï lec. Ku thiɔ̈k, ka ba keek aa looi. Yïn Agɔŋ Biöör. Ka ke US, ka ke Amerika acïn raan ke ke bɛ̈n piŋ, acï we piŋ. Ku na nɔŋ ë piɔ̈ndu, ke ka cath cï piɔ̈n, bï kɔc ke support. A lɔ rɔt pol rɔt, ku kɔc kuɔn aca ke cuɔp. Kɔc ba kɔc ke support. Aca bï ye amɛn den acï dhïc, ku ka cï riɛc wut. Ee kënë yen ka lɛ̈k yïn, yïn Agɔŋ Biöör, bä la cath, Amerika tën yïn ŋic gɔ̈t. Ë man diɛ̈n yïn ë rɔt tɔ̈ Nairobi yïn ŋic maguur. Ku kɔc tɔ̈ lɔŋ ë Sudan, tɛ̈dë ye yïn röt tiëm wën yïn wun ë ku yïn kɔɔr adu. Ku ka cï lëk ku. Na lɔ ke piɛth looi, ku lɔ ben nhial, abï Nhialic ke lɔ muɔ̈ɔ̈th yïn, lɔ ben nhial ka le raan. Yen ka yïn Agɔŋ Biöör. Piɔ̈n ëmɛn, aye jal thiöŋ, aye thiöŋ, cɔl yïn naŋ piɔ̈u, yïn thiäk. Mana, telefon aye cak, yïn ca cuŋ, ba lɔ tɛ̈, ba la looi. Yïn Agɔŋ Biöör. Mana, yïn të dït ba la thïn. Ɣɛn an cɔl Martha Ayɔŋ Bɛ̈ɛ̈r. Ca lueel në an, cï wën dït ë pac, ku kë diɛ̈ Biöör. An bï kɔc ëbɛ̈n ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Yïn cuk leec arëët, kɔc, Ayɔŋ Bɛ̈ɛ̈r. Ëmanë ke raan ba cɔɔl ë raan, man meth acol, Dɔn Duɔɔi, ku jɔl aa mïth akɛckë, ke raan cït man Agɔ̈k, mïth akɛckë aa tɔ̈ tënë, ke kɔc kɔ̈k, abï bɛ̈n ke family, ku bï man meth, bï wɛ̈tde bï lueel, bï wɛ̈tde bï lɛ̈k mɛnhde yen la paan Kawaja. An, ke cï Dɔn Duɔɔi, an, ke cï ka cöl. Ku ka diäk ke nɔm agut cï man thïn. Akën kɔ̈k pan yek, akën kɔ̈k pan yek. Yen ke cie mac ka be thïn. Kë lëu we, ago ke bï ka cin, ku ka ca cɔɔr aca yen ba lɛɛi ë man kuc. Ala piɔ̈u dun. Në ka ke Nhialic ka ka lëu ke, ke Bɛ̈nydït cïn lɔ̈ŋdiɛ̈. Aca cɔɔl, ago ka naŋ kë cï yen. Aya luui athɛɛr atök. Ku ka ke döŋ acïn ke ɣööt dɔt, akën ke diɛ̈. Ee yïn, ee ke le rac col ë kɔ̈u. Ku ka dït ɣääk ke cï gam, aa ke cï yïn raan na nai. Go wei, ee bä lɔ̈ŋ apiɛth. Bä bɛ cïn ka ke cïn nɔm kënë. Ku bä bɛ luɔk ke naŋ nyin cï luɔk luɔk ë. Ke kë luɔk ka ë lɛɛc ë luɔk, ago ka ca muk. Wek bä lɛɛc. Atɔ̈ ke wek. Bɛ̈nydïïtda. Wek kɔc Nhialic, wek ca ke bɛ leec. Raan ban lɛc kɔn gam man piööc jam ɛn thok. Wän määth wïndiö, an, ke gɔl ë thukul. Thukul ë mïth jɛ, ku jɔl a col da lɔ ë jök. Këdiɛ̈n bɛ, ee kë ban ë thiin nɔm bï rɔt jɔk. Ku wɔɔk aa kuany wä nyïïr döt, wɔɔk ëmën ë Bɛ̈nydït Nairobi. Jɔŋdït Lajik. Rin cï ka ka lɛc akë piŋ, ënë cɔl Acol Dol. Ɣɛn panda family, ënë number 7. Tɔ̈ mamadï. Ku paan babadï ɣɛn ka dhil akër, babadï anɔŋ diäär ke diäk. But ɣɛn ke mɛnh thïn koor family. So family tɔ̈ thïn, Ca leec arëët. Mama diɛ̈ cɔl Aluɛl Nyiëër, ee nyan Abɛ̈n. Panɛ̈ɛ̈nden aya ba. Panɛ̈ɛ̈nden baba de ë pande. Ba lɔŋ Gɔ̈k ë Jök. Rin ka cɔɔl kë, acie rin ke thuɔɔu panda, a rin ke Gɔ̈k ë Jök. Tiŋ ë cï aa ye cɔl Acol Gen Jɔk Pale ba lɔŋ Gɔ̈k ë Jök. So ɣɛn mit piɔ̈u arëët tɔŋ Pale ke ya. Ɣɛn ya mit piɔ̈u tɔŋ Abɛ̈n ke ye nɛ̈r cä. Wän mäthdiɛ̈ lar ade cök aye cɔl Nyiëër. Ku raan ë tïŋden ë cɔl Acol, ku wak aa pïïr warou, ku mïth cï ke cäk ke rin kɔ̈k aa kën pïïr. So aya ŋën nɛ̈r ciëën ke nɔŋ Pale ku Abɛ̈n, awa ye rinken ëbɛ̈n, ë piɔ̈nden ëbɛ̈n, we ca ke leec. Kënë rou we paan Bor cï guiir, we ca ke leec arëët. Të yïn raan ŋën ë kööl bɛ̈nydu ku kööl kë piɛthdu, we ca ke leec arëët wäär run wäär cï la mama diɛ̈ cï bɛ̈ɛ̈i arëët. Go lɔc bï jam aa thueet, ku thueet cäŋ. But kɔc juëc ke paan Bor, wun diɛ̈ wun thïn koor, but acï bï a them bï la thïn. Ku acï bï them la rak them raan ëbɛ̈n. Ë kë tɔ̈ mama diɛ̈ bï thak ë dëër, adhil a ciet kuɔn, ku adhil a lɔ̈ŋ duɔ̈n. Wec bä bɛ̈n ë kërë rou, ë lɔ̈ŋ bɛ̈n diɛ̈. So na nɔŋ bä kuɔn ë ke looi, kuɛn cieŋ ë lɔ de, ka lë ba lë raan kënë alɔ lɔ̈ŋ de ke man de. Ku na nɔŋ de piɛth ë bï bɛ̈n ke cie kërac ka bï bɛ̈n. Na le bɛ̈n akukul thïn ba luel kɔckuɔ. An, ë bï mɛnh ë Nairobi ke thiir, ku mama diɛ̈ ke wukë. Ku them nyɛl dööt go wëu ke tääu. Ku an, ë kën kuɔth. Guɔ lɔ ku rɛɛc luɛl acï lɔ diɛɛr. Na ca dhït ke wëu kɔ̈k be lɔ, cɔl ye kë wëu cï ruɔk la bɛ̈n. Ɣɛn cï bï la bɛ̈n, an, ë looi wëu ke ruɔk bac Kakuma, ku bï ya Nairobi. An, ë bä Nairobi two or three. Ku bï ku jur röt ka kën bɛ̈n Kakuma ba bɛ̈n ku nyuɔ̈th röt. Ku yïn amuk thuɔɔl ya pan kɔn röt wëu guɛ̈n ka ya kën. Luel tuny ë tuaŋ, ku raan ë nin atɔ̈ muk thuɔɔl ya lueel. Alec nyɛl döt cä lek cä nyic piɔ̈u ke wɔ kërëër. So Nhialic ke nïn wën go kuëny. Cä nɔm ë määr aya, ke tëë thiɛɛk ka thïn ɣɔn bɛ̈ɛ̈i an, Kakuma, wek kɔckuɔ. An, ee bɔ̈ ku bɛ̈ɛ̈i, të yïn bï kɔn piŋ ë man ë duɔ̈n ku paan duɔ̈n ku tëë thiɛɛk cï thïn. Ɣɔn bɛ̈ɛ̈i an, Kakuma acï bä baan ye bï yök Kakuma. Aler Manyiëëŋ atɔ̈ tënë, ee bï lɔ ke bɛ̈n thïn koor arëët bän a tïŋ. Aler Manyiëëŋ ca leec. Kɔc wën kɔ̈k ke yök kek aa kën bï bɛ̈n, ku acä bï tɔ̈ ɣɔn ler en America. Ku lɔ̈ŋ Agɔɔk acï bä kun lɔ be kööl ë tɔ̈ thïn. Dot ë dhiëëth go naŋ nïn ke rou, ku tɛɛc. Ɣɔn tɛɛc ë dot ë bï a tääu glass yic. Na tiëŋ glass ke cïn ë tääu thïn, guɔ lueel, glass cïn ë tääu thïn, ë bï bil lɔ nhial, ku na la bil nhial, ke bï nyiël dot cuat piny. Ku na cuɛt nyiël piny, ke family bɛ̈n ë riääk, acïn kë ben nyiël looi, luɛl awek we diäär tɔ̈ wën ë diäär moc cë, ku diäär ke panda. Luɛl ama cï tiɛɛc cä kɔɔr bɛ̈ɛ̈i ke bei, luɛl mɛn thii ë thou. Na ya luel ade guɔ pany nau, ku jɔ̈ɔ̈ny. Kek aa piɔ̈ɔ̈th bï riɛɛr, ku luel ke diktor, yen ë nɔm riɛɛr ku looi. Acï diktor bï lueel, wek, wek bä ke päl wek bä ya nin, ku pan akë bï nyɔl ku nana. Acïn kɔc ë ke puɔ̈l thïn. Acï bï them bï röt aa kuɛl ɣöt bï nin këna. Raan tueŋ ëtɔ̈, ë raan ë cɔl Amiɔn Ŋɔny Riääk, ke tiŋ wën, ë tiŋ wul ë wään määr. Raan ë rou Athiɛɛi Manyaŋ, ake diäär ka döör ke tɔ̈. Diäär cï bï tɔ̈ tënë Ajaŋ Atëm, ë tiɛm wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈ tɔ̈ ciëën ëtï. Ë bï tɔ̈ abï anin akën, ku kë bɛ̈n anɔm wek kɔckuɔ. Ya luel mɛnh ku thou, ke bï la bï lɔ nyiël dot rieth, ku nyiël dot däk acï ber pïïr. Kë tueŋ ye pïïr yiic ba cɔc cäk, ë dɔŋ nyiël dot. Na kaar wëët, ku le nyiël akɔɔr wëët, ku luel ka bä ŋën miäk, ku lɔ̈ŋ nyuc alë ku takë. Ka luel na ŋën nyiël acath arëët ku gëër arëët, ka ber thou, ku na ber naŋ kërɛɛcden de yök, ka lök lɔ nɔm, ku family da lök lɔ nɔm. A lök nyiël yök ku luel wëth nhial nɔm të cän ë guɔ bï yök thïn ku päl. Ee kënë an, diɛɛr arëët ë nyiël dot, ku nyiël dot acie diɛɛr ɣɛn, acie diɛɛr ë rɔt arëët. Na thiëëc këde tɔŋ, ka ye them, an, ba luel an, cï tiŋ ë läth kuɛɛr kënë wëndiɛ̈ kɔn thiëëk thok. Ku an, cï juöör mënë two or three awut manë. Ku nyiël dot, ku anyiɛɛr ajam. Akï raan ke kɔn acuit ë kööl tök, ku akï raan ë ka kɔn thiëc ye wënh ŋö bï kɔɔr. Ɣɛn amit piɔ̈u arëët, kë lë ba lɛ̈k luööi nyiël dot akuɔ̈c, ë Nhialic ka nyic yen. Ku këdï lë ba yen mɛnh ku yök na mɛnh den piɛth, be mum miäk ë yen dït, yen ke kë lë ba lueel. Na la bɛ̈n ë tɔŋ Agɔɔk, ka cie yïn meth, yïn acie tënë lëu yïn mɛth bï jam thïn, na nɔŋ kë yï tïŋ ka lë mɛth baai, na nɔŋ kë ca thueet acï lɔ bï yic, ka bï kɔn bï yic jäl alɛ̈k en. But ë tɔ̈ wɔ wän Agɔɔk, acïn kë lë ba dhiɛɛt thïn tënë wën nïïm. Kë nyiɛɛi ë tɔŋ mïth, ee bï raan lɔ, Tuŋ en bï guɔ thiaak en ke kë lëu ba kën. But lɔ̈k ë cieŋ, ku ye bï raan dɛ̈ la riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, ka ye kë ŋö la looi. Ë ka cä lëu ba, acie Agɔ̈k lëu bï lɔ luöi raan dɛ̈ tɛ̈n tɔ̈ en kënë wɔ. So yïn Agɔ̈k Biöör na lɔɔr ku lɔɔr, ke guɔ lɛc ka, ku adöör, ku adhɛŋ, të bä ke ya cath kedhie. Dun telephone raan ë rɛɛc. Na le bɛ̈n këdiɛ̈n akër wek kɔckuɔ, ke kë yïn piɔ̈u miɛt. Ɛn anhiar nu aŋɛ̈n kɔc ke mit piɔ̈th, amit piɔ̈u, ku yɔ̈ɔ̈k yïn cï piɔ̈u mit, acï piɔ̈u mit. Ë të jat kän thïn, ɛn ë miɛt piɔ̈u cïn ka cï luɛɛl ke, but atuɔm nyuc piny wën, ku ba jam kɔc ke dhïc, ka na ka cï luɛɛl ke. Ka cï kɔc nuaan ë family, ayï Nyandoot ayek adun nïïm. Wään bï Nyandoot ë cath kɔ̈k bei len kɔ̈k. Ku acï Agɔ̈k bï lueel kɔ̈k abï lɔ̈ŋ. Ku acï bï gäm Agɔ̈k. Na ye raan nhiar wuk ke arëët, ku ka cï kɔc nhiar, ka cï wuk ke acï ke pïïr be ben ke lɔ̈ŋ. Alë ba lëu wek kɔc ke paan Bor cï bɛ̈n, kë lë ba lëu wek arëët ë ba lɔ̈ŋ Nyandoot. Can mɛnhde tɔ̈ paan kɔc tuöc biaar, mɛnhde paan do tuöc. Cï piɔ̈u pan ë ka Bor en ke ril bï bɛ̈n nhial cï man cïn mɛnhdiɛ̈ cɔk kën. Ku wek cä ke leec ë kueerduön ë wedhie, kɛ̈r cä. Amit piɔ̈u arëët ë wek, ë ke yen ë gam man kɔc daak, ku anhiaar ba raan wek ëbɛ̈n, ba ya riɔ̈ɔ̈k arëët cä luöi kë piɛth. Wek kɔc tɔ̈ wedhie dɔm thok diäär moc cä. Ku diäär ke wën amɛn cï Nhialic kenë week. Ku abï ba yök göl ke piɛth raan, an, Nhialic lɔ̈ŋ, ku yök göl ke piɛth ke cie göl kërac. Ku aluel kɔc thɛɛr rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Yïn cuk leec, cɔl dɔn duɔi wël piɛth cä ke dhiɛɛt. Bäny ke payam, yïn can ke raan ba ya cɔɔl ëbɛ̈n, or from the payam. Yïn ca yen only 2 minutes, agoku dai kaŋ, wɔ nɔŋ ye raan ŋuan. Ku raan ŋuan aca tääu toward the end, ya yen lueel, the last remarks, ku bu thiai. Ɛn tïŋ. Ee yen raan ba cɔɔl mɛn, ee bäny Anyidi payam, të tɔ̈ yïn kïn juëër rɔt, ku ba stage lɔ, bäny Anyidi payam. An cï la bɛ̈n payam yic ke dhïc. Hello? Kuɔn bɛ̈n ka kumat bɛ̈n tënë, ku cak lɔ rin ke Bɛ̈nydït. Taban, kënë kër miɛt piɔ̈u, acï kɔ̈r bï ya gɔ̈ɔ̈r arëët. Rin cä, an cɔl Anyina Kan Ayuɛn, an muɔny Biɔ̈ɔ̈m, an alu Baidït, an chairman Baidït. Yïn nyan tɔ̈ piny, yïn cï rɔt jam, anɔŋ nyin kawaja liu. Ë piath jɔl ke kɔc bɛ̈ɛ̈r bï tïŋ, kɔc yï cï tïŋ, ke mïth an jam. But wɔ kɔn yï ënë wɔ tɔŋ na kuc thɔn. Yïn Agɔ̈k, Biɔ̈ɔ̈m Aguɔŋ Anyiɛɛr, aban acï ke pal arëët ëmɛn yï wën. Ënɔŋ ba riɛl në wëlu, yïn yï tääu. Yïn raan pan ë, pan ë duɔ̈ɔ̈r ë. Ëmɛn cï man ŋɛc mu, ŋö bɛ̈ɛ̈i tënë, ɣɔn kɔc tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Am lɔ nɔŋ chairman of PCYA Nairobi chapter, Jɔŋ Ŋɔŋ, Jɔŋ Ŋɔŋ na tɔ̈ kï lë bä bɛ̈n jɔk awɛ̈t bï lueel. Chairman of PCYA Nairobi chapter. Tuŋ de bɛ̈n thïn, ya honorable Secretary Jɔŋ Tɔ̈. Wek ca ke muɔ̈th wedhie, wɛ̈t cä ya diäk ke wan, wek ca ke muɔ̈th rin Nhialic. Youth wek ca ke muɔ̈th rin Nhialic. Kë ba lueel kë, aa ka lëu ka ba ke lueel kë bï ka ba lueel. Agɔ̈k, kë ba lueel kë yïn Agɔ̈k, yïn cï thukul bɛ̈n run ke 12. Ku yïn amɛn thukul run ke 4. Bï run ke lëu riɔ̈ɔ̈k, thukul run ke 4 ke kɛn thök bä yum bä thök bä thök. Bï ke lɛ̈k yïn. Raan bä leec, ë ya cɔl ë buk. Diäär bä të duöör kedhie, aa gum, ku ka gum kër mïth. Acïn ë buk. Na yï tïŋ ë kënë, yï bä të duöör mïth ke mïth acï ke kueen, ke wɔ yï ke dɔm. Ku lɔ ke tääu yï nyin bä la jiɛl ke bï cï mïth tääu. Ku tïŋ de rɛɛc yɔ̈ɔ̈k mɛn bï mɛnhde bï tääu thukul yic, ku bï cie ciëën, bï cie tëë cäi. Ku ke mɛnhde ke yen dhiau bï tääu thukul yic. Na ye raan cï mɛnhde kuɛɛn acï rɛɛc tënë, yen kën cï mïth bɛ̈n cï tëde. Na cï wek cï kueen, an, ë tɔ̈ thukul tënë, an, ë kueen primary ba rɔt kɔ̈u. Aca nu nɔm diäär tënë man arial na nyuɔɔth, ke tik ë pac ë 50, ku meth ë pac ë 50. Cï kën ke thiëk ke kɔn ë kedhie, yïn raan pac, yïn raan a thukul yic, ku raan thiëk a thukul yic, aa pac ke thök ke wa kɔ̈k nhial. Ku na la thiëc 12, ke bï run ke le rɔt kaar, ku cï wek cï, mïth ë ke pɛ̈i wek ë cuai bɛ̈n diäär, because yïn cie jɔ̈ɔ̈k, yïn cie nyin tïŋ. So yïn agɔk, mɔ̈c cïn ë thukul yic. Agɔk bɛ̈n acïn yom, paan cïn athïn ë tëk la yïn, ku cïn thukul ku la university man, kë cï looi ë looi thukul yic. Na yïn ku wën raan ë la yök ke ye macïn, ke yïn thukul yic tɛ̈n, ke yïn ke bï tïŋ can tɔ̈ tɔ̈ yïn. Tɔ̈ tɔ̈ yïn ka yïn cie macïn, tɔ̈ yïn cie macïn, yïn paan wën ë bɛ̈n nhial. Nyiëmbö, yïn ca leec arëët. Ku yïn ka bɛ̈n yïn na wun kɔc ke ke le cam piny thukul yic. Na mïth ke ke thukul yic ke le ɣɛn ɣɔn. Raan ë thukul ë, acï cam piny ɣɛn ɣɔn, cam mïth thïn, ku ciɛm mïth. Kɔc ë ka kën thukul ke mïth thïn, raan kën thukul, akën thukul. Ku na ye kë cï nyan kuc cï looi ke mɛn, aya lɛc arëët bä we bɛ̈n, looi nyan kuc ke, looi ke mïth ke nyan kuc kɔ̈k. Bä la, abï ye cï kɛn wei ye raan cï yen kuur, en ke piɛth looi. Ku cï kɔ̈k abï piɛth looi bä lɛɛr, ku cï mïth thiëëc ke, bä ke, raan piɛth looi bä lɛɛr. Bä kɔc wën cï la puɔ̈u, ku le bɛ̈n an, ke pur aŋuɛ̈ɛ̈n nɔm bä lɛɛr, cï kuɛɛn nɔm adol. Yen wën nyan kuc, anyic paande. Yen wën wën wun, anyic wun. Yen wën wai, anyic paande. So wɔ bä lɛɛr, kë cï nyin bä wai, wɔ bä lɛɛr, wɔ bä lɛɛr, ee kë piɛth, ku kën bï wɔ bä lɛɛr. Aman mɔ̈u wec ku rial, ëmɛn thok ku lɔ. Ku we, ke piɛth bɔ̈, bï ke piɛth bï la looi, we cak kek lɛ̈k. This way, Mister John Mo. We kɔc kɔ̈k, aa ke tïŋ Nhialic cï bɛ̈ny payam ke cï cɔɔl, ku ca bɛ̈ny payam, bɛ̈ny payam Anyidi cï cɔɔl, ku jɔl a bɛ̈ny payam Baidït, ku ja bɛ̈n lɔ John Mo, acɔl media because ŋadi, kɔc aa bɛ̈ɛ̈i ke tïŋ, man wɔ lɔ, bɛ̈ny mɔ pany payam, tɔ̈ ye kë bï bɛ̈n, message bï lɔ, ku bä ja bɛ ya raan. Yen ë bï, an ë cɔl Manyang Dora, an cï wɔ bɛ̈ny, an ë representative, bɛ̈ny da ë. An cï bï jam na lɛ̈k. Ya cɔl ë jam na bɛ̈ny, bɛ̈ny thiëëk ë. Cï bɛ̈ny paan Bor cï jam ka, cï bï lɔ wut paan Bor. Ku lɔ paan, ë miɔɔr piɔ̈u acï lɔ rëët. Ku nyan thiin ë dɛ̈, cï ka ke kuany piɔ̈u, ka la paan ka waja. Ku jɔl a bï nyan ka la gɔ̈k, ku raan baai gɔ̈k na liau. So ka ka jam, ka jam arëët, an mɔny dɛ̈, an jam lɔ bä kɔ̈k, ku bï lɔ dɛ̈, bï lɔ dɛ̈. Ku jɔl a le, ku jɔl a dɛ̈. Ku jɔl a dɛ̈. Cïn raan aya bɛ̈ny aa raan tɔ̈ tɛ̈n yïn, cän wun acï paan yïn bɛ̈ny ya. Yïn bɛ̈ny yïn, shukran, ku wek piɛth ë lɛ̈k adɔ̈ɔ̈r. Abï raan cï bɛ̈n tɛ̈n, adɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n. Yïn raan cɔl Ajal Pai. Adi kɛ̈ɛ̈r. Bɔ̈ pal ë. Ye, tɔ̈ wën. Ku piɛth, ku yï pal, ku ka luel ake jal pan ë dï. Aye rɛɛc raan, ku raan cï piɛth looi, cï man, rɛɛc bɛ ku cï le bɛ̈n luel raan, cï tïŋ ye, ku dhil, na ye wok ayuk luel ke ŋäc da, ke këda. Yïn ye raan luel, raan yen thɔ̈n yïn, ee ŋoot wai wai. Bä ŋoot wai wai bï bɛ dɔm kun, abï bɛ naŋ kë luel cï man këra gɔ̈k. Go kɔ̈k kɔ̈k, agɔ̈k acï bï luɛɛl. Agɔ̈k wën jam wën ye 2014, pɛn 12. Wën jam wën ye 2015, wën jam wën ye. Acï cïn të rɛ̈ɛ̈r man ŋoot, wek tɔ thɛɛr. Ë ka ye, ka bï këpiɛth cït kë cï wɔ nïm kur, abï dhiɛl jɔ looi. Kɔc aa bï nïm kur. Yen ë tɔ̈, na lɔ paan wäär jäl ɛn thïn tï, ka ye lɔ ɛn, anɔŋ kɔc tɔ̈ Nairobi, aa riääk. Ku tök bɛ̈n tënë acï moc cï tɔc de yic. Moc cï tɔc, akën yic. Ku kɔc kɔ̈k na lɔ tï tï malë bä luel ɛ. Lɔ kë jɔl kuru, kuru, ku kanitha, ke ka yï tɔŋ rɔm ëtï. Kuru, ku kanitha, ka yï tɔŋ rɔm. Ku tök bɛ̈n tënë. Ku kɔc kɔ̈k na lɔ Juba, wala bä lɔ Madina, ku kɔc kɔ̈k na tɔ̈ në, go ya teacher, go ya raan yök, ke bï wek na thïn ke thïn de run ë thïn, aa kɔc kɔ̈k. Ka ke jäl lël, wek bï a muk tɔ̈ Nairobi tënë. Aa lueel cɔk rɔt, ku mɔ̈k thïn. Mɔ̈k thïn. Yen a cɔk kën ŋac bï ya riɛl, bï ya riɛl ŋö, ku guɔ̈p yen ke ya piath. Ɛn wä jäl en de paan acï wok, ë ka ye dukuän, or ye wɔm wɛ̈ɛ̈r, or ye wɔm cäk adï. Ku anɛn yïn wën wën ayɔŋ yïn ë tɔ̈. Ayɔŋ yïn tɔ̈ yïn kënë ku luel yïn, luel ka yï piɔ̈u. Ɛn wä acïn thiik, kuɛn, acïn degree. Cä lɔ piny, degree aliu. So, wek cä ke bɔ̈, wek cä ke bɔ̈ cök. Agɔ̈k. Raan ë thiaak baai tï, ë ya raan nyen ë bɛ̈ɛ̈r ɣɔn cï ɣɔn ye thɔ̈ɔ̈ŋ. Ë ya raan nyen pan ë ku lɔ këlë. Hä? Yen bï lɔ jam nyiën. Akar bï bɔ̈ lɛɛi, bï bɛ kɛ̈ɛ̈r kën adu. Adu na rɔt tɛ̈da, lueel bɛ lɛɛi ke tɛ̈da. Ku na ye kulë, ke wɔ bï, wɔ kɔc ëbɛ̈n ku wɔ thiäk, wɔ cä lëu, wɔ nhial ku Nairobi, ŋö ke cieŋ ŋö ke piny. Ku kɔc kɔ̈k bï ya jal tënë, ku lɔ ku lek lëu, wɔ cä lëu. Payam Macɔl, payam Jale payam. Raan Jale, bɛ̈ny Jale, bɛ̈ny Luthi Jale, ama bɛ̈ny Jale payam. Ku tɔ̈ tɛ̈n ke raan man, ye raan tɛ̈n. Can raan ë kuaar ke bɛ̈ny Luthi, bï lɔ ye wäär, so, cï na raan Luthi Jale. So, bɛ̈ny Jale payam, na nɔŋ raan tɔ̈ ke representative bɛ̈ny, bɛ̈ny ku jam. Rin ke wun ku war ku jɔk. Anɔŋ kɔc cä kuan ye nyin ku dɔk. Ɣɛn an cie bɛ̈ny Jale payam. Ku ɣɛn bɛ̈ny. Cän a liu bɛ̈ny, ke yïn lɔ wur tɛ̈n ë thaak liu bɛ̈ny, wek aa ke mɔ̈ɔ̈th ë ke wun wä. Ɛn ë kë tuɔɔk ayuk ëmënë, wek aa ke mɔ̈ɔ̈th wedhia, wek yï paan duɔ̈ɔ̈r cï nyuc, ku jɔl aa kɔn wël kɔ̈k. So wek aa ke mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔl yïn adï. Rin cän ë cɔl Mary Akar, kan abï jɔɔk wun. An nyan Aliɛɛr, ku an tiŋ ë Juɛɛr. So an ë Jale payam ëbɛ̈n, Jale payam ë cä kööl ë këdiɛ̈. Na lɔ kueer, ë kë miɛt wä piɔ̈ɔ̈th ë köölë, ke kë piɛth aye ciëër raan ëbɛ̈n. So, Agɔɔk, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, Agɔɔk ke nyan ë Dubada, acɔl jɔt ë Dubada. So, amit wɔ piɔ̈ɔ̈th, na nɔŋ kë piɛth acɔl jɔt looi ëköölë, ke wɔ lëu ku piɔ̈ɔ̈th nhial wadhia, ke wɔ ye Dubade, ku jɔl aa diäär kɔ̈k ku thöŋ kën acɔl jɔt. Cän yen ke kɔn ka piɛth kɔ̈k kën, Agɔɔk acɔl jɔt. So, kënë amääth an wek bä raan piɔ̈ɔ̈th wun arëët, bï na kë piɛth ɛn tum. So, wek bä jɔt ke ku nyanda piath nhial ke cuk lɔ laany ke ye wɔ ye wun thïn. So, jɔt ke ku ca mɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔt bï la ye. Kɔc paan Bor ke piɛth arëët, ku wä nhïïm amääth ke piɛth. Ku cï raan yïn cï yï cɔɔl, ke cɔɔl ë raan ayic apiɛth. Acɔl jɔt ke wä cɔɔl ë kul, ë kë thiëk arëët, ku jɔl ka jam lɛ wun leec. Yïn raan cï wɔ cɔɔl, cɔl acɔl dot. Kë cɔl cieŋ, ama rëër, ama mään. Wɔ wadhia, wadhia, ke duɔ̈k cï mamɛn cï wɔ ke cï mään, ke të dït tën. Na nɔŋ kɔ̈k thii kɔ̈k cï röt bï tɛɛm, ë jɔŋ dït adï. Yïn cuk leec, Akara bï jɔl kuc, wël piɛth ke dhil wɔ. Ee yen, ee cï lueel, ke cɔl bäny acï baar, so, na ca bä liu, ku ca guɔ bɛ̈n yïn ë bɛ̈ny yïn bäny ya, cï raan cï bɛ̈ny. Raan bɛ̈n ë bɛ̈ny yïn ë. So, yïn cuk leec wël ca ke dhil wɔ. Abï jal dhuk, abï dhuk payamic. Anɔŋ abï dhuk diäär Bor ka cɔl Dot yic. Yïn acɔl Dot. Diäär Bor ku akɔ̈u lɔŋ wala. So na nɔŋ raan tɔ̈ ka lëu bɛ̈n, ku wël ke bï jiɛɛm. Mɛnhde, nyanden agɔ̈k ku bï wɛ̈ɛ̈r ku lɛ̈k wël. Paan ë Pïïr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ku Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Gɔl dït ka ke Nhialic, jɔl a gɔl dït Bor ëbɛ̈n, ku youth, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ee këdït miɛt piɔ̈u kënë kɔn paanda. Ku ka ye nïm akut kë piɛth kënë meth. Ku aya piɔ̈ɔ̈th ayom arëët. Ku kɔn wɔ diäär tɔ̈ Nairobi tënë, këde wɔ thïn, ai mïth. Man wɔ aa cï nyïn këde röör, wɔ cï dɛ röör ca liu. Këna tɔ̈ Junub, këna tɔ̈ yen cï raan mïth thukul, kek aa tɔ̈ kën wɔ këde ka ye kɔc dït ŋɛ̈ɛ̈c tɔ̈. Ke mɔc ye bï lëm. So, aca kɔn dhil rac ke piɛth cï looi ye thukul, wɔ ye piɔ̈ɔ̈th ayom arëët. Can wɔ ye piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n diɛɛr, because nɔŋ mɛnhden akë piɛth cï looi. Kɔc röt yï wɔ cï dhïth. Can këriëëc ëbɛ̈n aye tiiŋ wën rac mïth tɔ̈ röt yï ariääk. Aku mat yen ariääk. Ku ajal kuc ke wɔ yök wɔ bɛ̈n bɛ̈n mïth bɛ̈n muk. Ku Junub tëtï, ku ruu ata kɔc. Aca ku ruu kɔc bɛ̈n ye wɔ ke ku ruu. Akɔɔr ku piŋ abɛ̈n ku akɔɔr bï a dhiël wɔk nɔŋ en raan döŋ bï bɛ̈n Junub. Can bï gɔl aye bɔ̈ ku lëk aka ariääk ku ka kën ke deet. Kan wec nyin a päl piny. Agut yen wek dhil an jam man wek. Nyïïr kuɔn kën thukul tënë, anyï pïïr, anyï guɔm, anyï nyan cä piɔ̈u adɛɛr. Kë yak tiëŋ thïn du ke waan ku lak Junub. So, baai yak ke ke wei man an paan wënda. Aye nyan cï Garaŋ bï lööm Bor. Ye nyan cï Garaŋ paande la lööm. Ye wɔ wek Bor ke bɛ tïŋ nyïïr cï Garaŋ ya de paan Wɔ cïn alë acï gäm da wɔ cï. Thuɔny ë jɔl acï gol jai wïï, araan jam kën ane cɔl Yär Pancol Yär, ane juëc jande. So, ane cï gɔl ë, ke nyan ane man ë gɔl ai la bï a nyan a Thuɔny Diamond. So, ane cï wek jam ka. We are welcome. Ane cɔl Atɔk Tɔŋ, ane nyan pan Aruu. I'm from Benimisha. We were in the same program, the same program for girls here. Then ka kɔk ke bak ke bɛ̈n piny lɔŋ. I can't do one thing, but I'm cɔl Ajiɛl. Ba lɛ̈k Ajiɛl is that I'm so proud of you. I'm really, really very proud because dedicated, someone who knows what she's doing, and I'm really proud. And Doctor Kele, Mɛth Agɔk, ku atɔ̈ in the same program kën Agɔk, ku lɔ university wai kën Agɔk, so, dik arëët, yïn Atɔŋ Tɔ̈u, wël piɛth ë lueel, wɔ bï jal thuk program yic. Raan bï bɛ̈n ëmën, raan Kor Kolnyaŋ, bɛ̈ny Kor Kolnyaŋ, yen ka bï bɛ̈n. Kërtho Bɛ̈nydït, kɔc dït ka ke Nhialic, jɔl a former governor, Makër Thɔŋ Mal, ku jɔl a röördhië, wek kɔc cï kueen ëköölë, wek jɔ muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Rin ɣɛn cɔl Kutuak Kuany Makɔ̈c, kek aa rin jal ɣɛn. Kë tɔ̈u wek kɔckuɔ cï piɔ̈u yum arëët, ku cï piɔ̈u miɛt. Before kën jamde kën gɔl, ee luɛl dhaman ë lɔ. Ku bï ŋic cïn të kec ya, abuk ke tëë nɔn abï wɔ ke tëë wën ë ye. Kuany Garaŋ Jɔk Bär. Former governor, Makër Thiɔ̈ŋ Mal. Kɔc dït ke Nhialic, bäny ke röt thii paan Bor, bɛ̈ny paan Bor Jɔk Nɔm. Ya, mïth ku röt thii kuany bɛ̈n wedhie, we cak muɔ̈th rin ku Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn acïn këdït ba lueel, an bɔ̈ cï gam, man en kɔ̈k rɔt dhiëëth. Kë ca cɔk bɔ̈, wɔ cï naŋ apiɛth ke rou ëkööl. Ku acï ke nuc gur, cï nɔm gur kënë rɛ̈c nyan thiinë. Wïït ë Lake State ë lɔ thök apiɛth. Ë lɔ thök dɔ̈ɔ̈r kam akɔl akɔɔk kënë raan cɔl thɔn thök ë muɔny liɔu. Kë rou piath ë Abuɔɔr ka cath thok tök. Bɛ̈nyden ë yuri, whether liääp ë nɔm, wala teer, wala ŋu, ë liu. Bɛ̈ny raan cɔl Gɔ̈k Jany ŋanai, ak rɔt. Ku jiɛl ë nɔm kur ke Gɔ̈k. Ke yɛn kɔc këdu cïn nɔm kur ke piɛth. So yïn bï nɔm dhil kur ke piɛth. Na jɔl bɛ̈n në wɛ̈ɛ̈r kɔc man, në kël ë thukul nyïïr. Ke nyïïr kuc nɔm ëtënë, yen ke pan geer, cie thukul röör. Cän acï nya kuɛɛn, ke ba ca kuɛɛn. Ku raan cï nyïïr ke kuɛɛn, ca bï bɛ lueel ë thoŋ ë Bible, ba lueel ë thoŋ Jiëëŋ, acï raan cï wöcde looi, raan cï wöcde tääu, acïn paande dac tïŋ. Ku raan cï nyïïr ke kuɛɛn, acïn kë paande dac bäkë. So, you look celebrate today. Ke buk ë encourage, acï bï thök akɔ̈k, wala bï nyïïr kɔ̈k cï döŋ akɔɔr buk ke dhil looi bï cï akɔ̈k ya. Na lɔ kë diäk, ku bï pan, bɛ̈t, yen ke number one, bɛ̈t ë bɛ̈t ma. Wek group wäär cï naŋ ka thii kuɔn kɛm kuɔn wek jɔl tïŋ wek bɛ̈t lök ma. Yen Nhialic bï cïn muɔ̈th thïn. Ku macakil cïn kë kony cï kuany cök. So, mat ku wei, ku jɔku pan la tueŋ. So, Shukran, shukran. Jam ya ku ro ko ko, jam ne, miar piɔ̈u, piɔ̈u miar arëët. Bï kamaan cï bɛ̈n, ku jɔl a wok dhiën. Bï kɔc cï kueen ë wälë dhiën köölë, cï cɔl ayum arëët. Ku de rou, aparin ka gɔ̈ɔ̈r, kek abuk kek aa lec arëët. Na cï kek akɔ̈k bɛ̈ny nhial, en cï wëu ke këpiɛth, ku ye kööl cï köölë. Ë tɔŋ wɔ kɔ̈k kï ka la America, acï kï diëër ku lueel America rac ëlë. Akɔ̈k bɔ̈, kek abï na lueel, dɛ̈ ëlë, nɛ̈ɛ̈r dɛ̈ tɔ̈ tï ëlë, man jiëënë, en ka yic rɛ̈ɛ̈c America ku piath ë. Adë, acie wɛ̈t kuɔ, yes, wɛ̈t kuɔ a very important, ya lɔ ke lueel. Lakin man tɔ̈ në ɣɛ̈ɛ̈rë, acïn kë dït wën lëu ke wɔ diɛɛr arëët. So yïn ye lon, agɔ̈k ke lɔ. Wäär tɔ̈ yen ënë wäär kï yïn bɛ̈n, ee wɛ̈t kuɔ ye ke piŋ. Man duël ake thiɔ̈k, të thiääk kënë yïn, awär kuɔ abï ke nyiëël apiŋ, ke wec, yen kɔc wäär acïn kë dït bän apiŋ. Ku diɛ̈ arëët, wɔ kɔn tɔ̈ Kenya ënë, ku wɔ nïm akuɔɔr, acïn wën ë kakë, ke ka piɛth. Ku wɔ nïm akuɔɔr ke lɛi, ku wɔ nïm akuɔɔr ke miɛt piɔ̈u. Ku lɔn cï wɔ bɛ̈n, nɔŋ dɛ̈ bï rɔt ba looi ëköölë, ke kë piɛth, kë bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n, bï wɔ bɛ̈n, man cï wɔ bɛ̈n ëköölë, Nhialic ke looi. Wek cuk leec, wek piɛth cak ë dhiël agɔ̈k. Yïn agɔ̈k, jɔl a lɔ ke piɛth ëthiin, because yïn raan bï jäl, yïn bï lɔ paandï, yïn bï bɛ la yök wën agɔ̈k kɔ̈k bä la yök paandï. So, na bä gɛ̈r atak, ka bï la kony. Ca lueel ye, cïn ŋäth ye bɔ̈ yï bä bɛ jam ye dhaman, ye remote time kɔn. But manë, wël ke jal a luath yic, ku jɔl rɔt a dɔ̈k döŋ, piɔ̈ndu, piɔ̈ndu ku Nhialic. Wɔ cï thök bɛ̈n ë thök, program kɔɔr bï thök. Raan ba cɔɔl manë, ee yen student or the scholar yen lɔ paan ë Virginia Tech University. Yïn Monica Ajël, Biöör Ajuɔŋ, yïn bɛ̈n, ba këthiin bï lueel or këdun tɔ̈ në yï piɔ̈u, ba lueel, ba wɛ̈ɛ̈r wɔɔk aya. Ɣɛn ke ja juɔŋ den Lual Muɔ̈th nɔm dɛr Madul diäät. Ɣɛn mit a juɔŋ den Lual Muɔ̈th nɔm dɛr Madul diäät. Ɣɛn ke ja juɔŋ den Lual Muɔ̈th nɔm dɛr Madul diäät. Ɣɛn mit a juɔŋ den Lual Muɔ̈th nɔm dɛr Madul diäät. Ana nyin jɔi thiaŋ dɛn, jël jël man go. Jul ya lɔŋ jɔt ɣɔk. Ana nyin jɔi thiaŋ dɛn, jël jël man go. Ko bia na tɔŋ gau. Ana nyin jɔi thiaŋ dɛn, jël jël man go. Jɔl ka gɔl yïn cam. Ku dɛ tɔ̈ America, jɔl ma yöt ma ya tuur. Ë raan ë support ba leec, cɛ na de pïïr ba de yïn nyiëë de ku cä leec ya ka liu cɔl col tɔ̈ Nairobi të dïït. Ba ye bɛ̈ɛ̈r ku kën ku cä tuɔɔc pïïr ë tɔ̈ ke ku kën ke ku yu. Ku kɔ̈k ke yu. Tuɔɔc ke ba le wek ya, nɔn raan de kɔc ke ɣɛn ë cɔl ma yöt ma ya tuur. Number two na, bɛ̈n wun Adöl ya. Ka nɔŋ akun lëŋ de. Atɔ̈ tïtï. Ɣɔn bï a dhiau, ke ye piɔ̈ɔ̈th goot ë ya. Ca leec arëët, cïn kɔc wën ë ɣɛn ë ya. Wek kɔc kuɔth ke dhiau kuan ë ka cï la piath. Yen ke cɔk man nyan bɛ naan bɛ̈n atɔ̈ tï. Anɔŋ ka piɛth kɔ̈k aa yök ke ye tɔ̈ tï. Kuan ë cï la man yen ya man nyan bɛ ca leec ya. Aa ke ka thii ke ka ke lɔ bï juak ku Nhialic ke wën. In everything we come to God, when they go, Japa, take all of you, all of them. So, can I end cïn ë ril kën guɔ̈p, lɔ tueŋ kën ë kën guɔ̈p. Këde rou wek kaar këde wedhie, këde wedhie. Alip piɔ̈u bä gɔl piny ke wek cä ke cɔl tïŋ bï nɛn puɔ̈r ë kën ke rou, agut cï ë man, agut cä ke cɔl bɛ̈n. Kë kaar nɔm looi, on behalf of all the school students, akɔɔr ku mɛn kɔc ku ke lɔ one round of applause. Yeah, let's go. Every school student knows that in our mother tongue makes you more than any other person. So, mama, do you get one can you get me for the school door? Ku mïth ke school ke dia, I know I'm speaking on your behalf, but you can let mama do. So, can you with we are Ale, we are. Kɔc kɔ̈k ka këde ca rɛ̈t ë panda, ɛn nyan bɛ̈rɛ kuɛn, ɛn mɛn nyan aa. Ku yï dït pan ɛn den ai, ba ka yï ke yï, ku cuk raan ë tïc ca kɔc ke panda cuk le cä ku cuk raan ë cä ke yï, ka ke yï anɔŋ ke yï. On the best birthday kɔn raan bï recognize raan cɔl man. Ku ë kɔc na nɔm bä, de ke cï cä tïŋ kɔn rɛ̈ɛ̈r ke rin ye. So, shukran arëët, cak kɛn yïn, cak kɛn jal, lakin kɔc yiic. Ɛn pan ë cï leec arëët, cï arëët kun cï kek amu, cï kek abɛ̈n nhial, cï kek amu cï mɛn. Cï kek kɔc cï kek, we ya kek leec arëët. Ba ke ya kɔc ba leec, kɔc ba ya lueel, cï lueel cï ke piny, cï riɛn ke mu ke, ne ku ba la cï ba. Ane ba ya 24/7. So, shukran arëët kɔc kɔc. Kɔc ku kɔc ke ni ya ta ka ma cï. So, I also want to thank my friends, Tito School, since Totos, with the award in Totos Academy, chairman, ni che wa kene kene ke primary year, woi, Atwe, Udut, and then my high school friend, thank you for making it happen. Kon you, Mine, to work high school, Kukule, she made it possible to come. Atong, God, for coming. I also want to thank my friends from Elimisha Kakuma for making to come to Nairobi in their very busy schedule, Rachel and Atom Tau, and then everyone that has been staying with me in Zimmerman and elsewhere. Shukran arëët. I think that the best, then I'm okay. So, God, when I go, they know best. So, shukran arëët, and where you can, why you just, not just a little bit or a couple of people that you name it. I'm so sure if they opportunity to talk right now, they will just be thanking their mothers and everyone else that supported them. So thank you on their behalf. Jam diɛ tuɔɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ëndë ŋɛ̈ɛ̈r ke lueel. Ca looi, ku të le rɛɛc thïn, kë piɛth ca looi. Kë cɔl thukul ë kɔc lɛɛr ɣɔn bei. Ku kɔc ca lëu, ë mi cath wën, athiɛɛi raan ëbɛ̈n. Before bï wɔ thök, am lɔ nɔŋ diäär ka döör ke bɔ̈ ɣɔn bei, nɔŋ diäär ke bɔ̈ Nakuru, ku jɔl a diäär ka döör bɔ̈ tënë, bɔ̈ ë state kɔ̈k yic. Wek jɔl ke kuany ye ŋa man bï jam ye duɔ̈n ye kɔc ke Nakuru ke bä ke yen jam, ke raan Nakuru bɛ̈n, ë tiŋ adöör, bï miɛt piɔ̈nde bï bï nyuɔɔth. Ku të jël ë diäär diäär, acï diäär paan cän duŋda. Wun bï diäär ë cɔl Manyan Yuam. An ke man Yuam dït. Ku ka nɔŋ man Yuam dït, an ke kɔc kuc ake ya nyic an ë man Yuam thɛɛr wën. Ku an cï ya man Yuam dït, man cï ben a man Yuam, but so an cï nɔŋ title. Ku tiam wɛ̈ɛ̈t aca bɛ̈n atɔ̈ kënë yɛn, ku ka cie piŋ thoŋ yɛn jam, ku ke ya raan baai tïŋ can acie thok, yen kɔc aa kɔc ke kɔc ke pan. Ë raan ni ɛn ëtɛ̈n yen ka yïn aa raan de pan ku ca thïn ëmë. So acie piŋ ë thoŋ jam ɛn, ku ka ya mɔ̈th ayï ku de ka bï ya piŋ rin ke nari. Aba bï nyuɔ̈th wek ë tïŋ ku bɛ, ba tïŋ guɔ man Yuam. Yen ke man Yuam, ku ke nhiaar ya, de bia yen ba yen jam, ku bï loor kuan nɔŋ raan, ku be bï dhiɛl thok. thok, ku ye lon bï looi, ke Nhialic. Good evening. My name is Nyoka Noel Akot. Noel. I come from Yei. I'm happy to be here. Didn't expect this. And I want to say that I'm very happy to join the family. Thank you. Thank you, Noella. Kë bï rɔt looi, anɔŋ one item cï bɛ̈n ë ma kedhie, ke bɛ̈i to my attention that anɔŋ gïïr supposed to be tɔ̈. Na nɔŋ kɔc ke juiir gïïr, gïïr bï ke bï gam, ke wël ba bɛ̈n, ba gïïr bɔ̈ ba ke bï yiɛ̈n raan cït man jël biöör. Gïïr ba bï jäl bɛ̈n, bï jäl kɔɔr ke Nhialic jël bɛ̈n jël wɛ̈ɛ̈r thiöök. So, kë bï rɔt kan looi, kë bï rɔt kan looi awël, amï nyin door aba cɔɔl, former governor, ku ye MP, Honorable Mal bï cɔɔl. So, nyin door na tɔ̈ tënë ba former governor ba bï cɔɔl. Pan Bor, lakë dï wek kɔc me ciëën dï ku kɔc jam. William kek, William kek arëët. An ee cï rin cï lueel wën ë tɔŋ kɔc ke bɔ̈ kë rɛ̈t ke jël döl duööc. Nyan thïn looi këde, Agɔŋ Acol döl duööc. Nyan nyan ke Acol ke bɔ̈ cök man ka dït Acol. An ke kuën en, wäär jat bɛ̈n bï lɔ̈ŋde looi guɔ kɔc cɔɔl. Anɔŋ kë ba lueel an 1 minute aba lööm. Ku ba introduction, raan yen bï lɔ̈ŋ bï këdït dɛn ëbɛ̈n bï jäl guur ba lueel, kë ba lueel. Yïn Agɔŋ Acol, nën arëët cak ke ka thiëëk këde cï lueel. Lead by example. Kë kaar ba lɛ̈k yïn, meth ku cïn piɔ̈u, anɔŋ mïth cï. Ku kuc meth këde looi, ke ka ye lueel aka cï nɛ̈r kën acï. Na looi këpiɛth, especially wɔ dun, bï ka lueel adɛ, yen ke dhïn dak kënë. Na lɔ ke lɔ wuɔ̈ɔ̈c, ë ka bï kɔc kɔ̈k abï lueel, ku lueel aka cï nɛ̈r kën acï jäl, yïn cï bï gam kɔc puɔ̈n. Acän bï kɔc puɔ̈n yï gam, ke yïn looi këpiɛth, agokï aa lueel ake mɛɛn dak kënë. Ë ka ka ɣer acïn ke jam, ku ka kën ke lɛ̈k yïn anɔŋ run ke 24, la 23 ke tïtï. Jal ë bï maar, tiŋdiɛ̈n ka nyïïr a jam ka yɛn ë nyan ë Gɔlɛi. Man Malɔn Nyiëën, ka yɛn ke mïth ke kuɛɛr, acie ka bɛ̈n ke dhiëëc atök. Ayok ke looi wän yen. Ku acïn mɛnh paanden cuk tääu thukul yic. Ku aca lɛ̈k wek wën paan ë gal ë 203 tënë, wän cï mïth aca ke kuɛ̈n mïth juëc, aca gɔɔk etök. Ku acïn mɛnh Patuut yic akuɛ̈n. Ku tiŋdï akën kan jam ë kööldï ku lueel ka mïth ke paanden ka kuɛ̈n keek. Ë kɔc kënë ɛn ë të wën. Të wën yïn tënë ke lɔ ba leec. Acan acï yen, ke moc acï tök tïc abac. Kɔc kɔ̈k awär ëmɛ cïn nɔm adï puɔ̈l Parac. Ku maan ë puɔ̈l, ë Parac adï biaar ku dhuɔ̈i biaar. Man yär maan atɔ̈ wër tënë, an mutakit. Mayol Mayɛn dhuɔ̈i. Nyan kɛ̈i atɔ̈ wër tënë ya col arum dhuɔ̈i. Na liu acol dot, ë ke mama ye tïŋ, ku ke mïth ka col dot aye ke tïŋ. So acol dat, I think yïn dhil tɔ̈ tënë. Wun jam ë, jam ë kɔc jɔt nïm, ayen kɔc ke nïm aa. Yïn ca leec ya cän yïn ë raan ë paanë. Na looi kërac ka lat, na looi këpiɛth ka leec. Yïn ca leec. Paan Bor kë kaar ba lueel ke, kë kɔc dɔm ë wɛ̈t. Wɔ ke jɔl wɔ kor, wɔ cï thiɔp man, wɔ cï bɛ̈n tɛ̈m nïm kum ŋadï, kɔn ye cɔl päl, acie bɛ̈n looi man, ku ke tɔ̈ kën wɔ wɛ̈t, ke duɔ̈n ke lueel wɔ, ke wɔ cï nïm ëlä. Ee dïïr kë cï lɔ ke cï bɛ̈n, ee gɔl aya. Wä tɔ̈ wɔ röt ke, raan yen ba introduce tɔŋ week, ku nyiɛckï wun thɛɛr ke wek paan ë Junub ku yak paan Bor. Abɛn kë thïn de lueel ku ka kaar bï a jɛl bï piŋ apiɛth. Paan ë cɔl Kakuma bï wɔ thïn ë 203. Wɔ kɔc ke cɔl Lord Puɔi, dhamanda cɔl Jecame, acɔl Minor. Wɔ ke cï bï wɔ në märkuɔ ku wärkuɔ. Wɔ ke cïn families members bï ke tɔ̈. Ku roŋ cuk tëëkë. Ku Salva Kiir, a former governor, ku ye current our MP now. Ee raan töŋ ë kɔc ke, ɛn ee nyic Makir Thiɔ̈ɔ̈ŋ, ku Salva Kiir ee nyiɛɛi, kan ye mɛnh koor 85, ke wɔ lek ke bɛ̈ɛ̈i bei adiau. Ɛn mutakid, atukun abï pïïr rɔt de, but ee dhil tɔ̈ katiba raar. Wän mäth ë tɔ̈ thïn ë cɔl Mawut Dot ke raan ë jäl. Yen ke nyiɛɛi ɛn en, cän Mawut ë cï bɛ̈ɛ̈i tɔ̈c, ɛn ee tɛ̈mɛ ya laar ka Mawut. Yen ke të nyiɛɛi ɛn Salva Kiir, ku Salva Kiir ë thɔ̈ɔ̈r, ee ya bap ciɛl. Kɔc aa bap ciɛl duguur cïn kek aa tɔ̈ kenë Kiir Mayardit man. Ë jiɛm wɔk ë tɛ̈m ë duguur. Ku Salva Kiir ë piööc yen ke piööc wɔɔk, na nɔŋ raan cï PhD bɛ̈ɛ̈i bei, wala ye gër bï lɔ nhial, wala ye ŋö looi, ke Salva Kiir ke piööc ë. Not only Galam. Wäär yï wɔ thii, wɔ nyic raan thii ke wɔ tuc guuk, wɔ nɔŋ ka nyïïn ë looi, wɔ ceŋ paan ë Kakuma, wɔ ke ye kɛɛr. Nyïïn diäŋ ke tɔ̈ ke ye ke tɛ̈ɛ̈r wɔk aake dur nyïn juëc. Ee mïckëla dït arëët wɛ̈ɛ̈rkë. Yï Salva Kiir ë cie thukul ayï ke wɔ piööc ëtök. Aake wɔ piööc ë wël, na nɔŋ ka cï wɔ wääc ë ka jam. One day, kuën an nyïï Ustaz en. Amar ë looi kooric pan John Wuoi Zone 1, kooric lɔ piny. Ku ke ye mucakël dɛn ë cï rɔt looi, ka ke röt thiik, ka ke kuany ke yiic, go jäl lueel, ka ba lueel, lueel raan cɔl Don Duɔɔc ye tɔɔr. Të na ba jäl puɔl ë nyïï Ustaz en, acï bï jäl lueel, ku lueel ka kuën anɔŋ en mɛnh en tɔ̈, go lueel amɛnh dɛ tɔ̈. Ku Salva Kiir ɛn ke kënë. An, ka kër wat ke Don Duɔɔc. Ku ke lueel yïn ënɔn ee këpiɛth ë ya gäm, ku le gäm wɔɔk, ka ke yï kɔn dït tueŋ ke kɔc nïïm ke looi. Ku Salva Kiir ëbɛ̈n ë ya gavana duön wek kɔc ke Jonglei ëbɛ̈n. Yï jam ë thoŋ ë Jiëŋ wala kɔc jam ë thok kɔ̈k. Ku Salva Kiir atɔ̈ ke MP. Ayeku cɔl Ustaz, acan Ustaz dun cï piööc, acïn ëmë määr. Yen ke muk ë system wäär education ëbɛ̈n. Mïth wäär cï lɔ ɣeer, na nɔŋ acï ke kony tënë, ke raan lëu ku ba gäm credit, yen ë piööc kɔc ke në nyic, ku në galam, ke we ya credit gäm kɔc cï rït ku Salva Kiir Thiɔ̈ɔ̈ŋ. I'm saying this sincerely. Acie ku Salva Kiir ëtök, aku cï ku thɛɛr wäär tɔ̈ ke. Acan wäär cï wɔ lɔ wuɔr yïn ku ka nɔŋ kɔc ku thɛɛr thok ke yok ë duɔ̈r ke nyin yok ë tïŋ ke cie ŋadï. Lakin wäär awä muk atëde acï looi. Acan ca dhaman ca bï jɔt. Ke paan Bor ku kɔc tɔ̈ wur ëtënë kedhie acï ke bï röt jɔt. Ku buk wuɔ̈ɔ̈da, ku ya wär reporter, ku ya wär governor, ku ya wär current MP, ku ya wär teacher, ku ye raan dït aye wuɔ̈ɔ̈da, ku ye kë ye ya bɛ̈n. Salva Kiir Thiɔ̈ŋ maar. Haleluya. Wek paan Bor cï bɛ̈n ënë, ë duŋ Padiɛt, ë duŋ Payuɛl, ë wɛ̈ɛ̈r nyɔ̈l, acï cak tɔ̈ tënë ke ye röör wek kɔckuɔ, ke ke nyïïr ke bɛ̈i ke aa tɔ̈ baai tënë ka kɔc dït tënë. Ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee Waŋulei, ee Paliau, ee Maar, bɛ̈n Jalek, bɛ̈n Bai, bɛ̈n Makuac, ye nyin ë Kolnyaŋ, ee Kɛɛkëër, jɔl a bɛ̈n Mathok Madït. An, mat thiök Bɛ̈nydït, man cï keek tooc, acan bï wek aa diɔ̈ɔ̈k, bï wek aa miɛt wɛ̈t Nhialic, kɔc Nhialic duɔ̈n, ya leec, bï wek gël, bï wek mum, alɛɛc keek, man kek ke bɛ̈n këduɔ̈nic. Alec nyan thiin ë cɔl Agɔɔk, këpiɛth cï looi cï wɔ man nïïm ë köölë këde. Alɛɛc. Alec nyiëër, nyiëër dony, këde nyan thiin Acol. Man cï mɛn thiin ɛn cï biök ke cï muk jɔl a konë, jɔl a thiin panɛɛden. Alɛɛc. Alɛɛc ke wodhie wërë thiin. Ke thiic thiic tɔ diäär ken ke tënë, diäär liu röör ken ke tënë, ku jɔl a diäär ke wën ŋuan kɔ̈k ku diäär kɔ̈k. Ke diäär dït ë thiëëc ëtɛ̈ɛ̈n, anɔŋ yic diäär kɔ̈k wärɛɛr. Man, yak yök ben man bɛ̈ɛ̈r ye. Ke ka ke rɔt ni jël ni be wan baai. Ë ca nɔm ba lok. Wën a piny ni tɔ Juba ke nyan bä keek. Nyan wala jam ma yök. Kë luɛɛl kë. Wal ë nyiëëŋ ku lek ɛn ke cal kɛn wal mal. Rɛɛr. Luel kë loi rɛt kë. Aca bï lueel an, bï bɛ̈n. Acan an, bï jam raan bï bɛ̈n. Raan bï bɛ̈n. Buaar ënë ku wäär loi jama, nyan cïn wäär dɛɛr. Cïn bɛ̈n kerou. Tïŋ woi Magai, ë nyan ënë, wan ënë lan tïŋ dhïth keek, ë wuɔc. Ku tïŋ dhïth thɛɛr, ë nyan kuɔc. Man yïn, nyiël döt, wä ya bɛ̈n, an wën nyan bä keek. Rɛ̈ɛ̈r da wän aa dööl ë cä bɛ joth yic arëët. But kënë ku alak aba joth yic. Raan jam tënë, anɔŋ cïn wän ŋaar, anɔŋ diäär ke wek cï ke diäk ke nyïïr kuɔ döŋ ŋaar. Wän cï lam tïŋ, nyan kuɔ döŋ ŋaar, ye tïŋ wën tök. Ke nyïïr kuɔ döŋ ŋaar, wala ke dhïc atɔ̈ ban cï man jam ŋaar. Cï cɔl Mabiëër arɛɛr, nyan Bulën Muaŋ. Ake tïŋ yen, jɔl a nyan ë ka thiak, nyan Bulën cä dany, wan ma ëtɛ̈n, ake maar kën a yï Bulën, ake tak ni, ka nɔ̈k ka nɔ̈k. Ya la, ke yɔm ëlä, ma yɔm ya, bɛ wɔ. Britania, wana alaka. Nyan Nyanke, nyan Kuɔl Manyayɔl, ë thiaak. Dïn, yar Kuɔl Man, ka tɔ̈ ke ye dïn. So, ë alaka cï, ë alaka cï, nyan Nyanke. Na nɔŋ kë looi ye kööl ënɔn ë tɔ̈ bɛ̈n. Kuɔn ŋic jël tënë anɔŋ yic cï jiëë ɣööt. Ma ye thiëëc wäär akuma cï kueer ke rot, ënë ke kë ŋic jël tënë cɔl bï Mabiöör Adek. Piny ca bɛ jam, kë ye la ku ŋuɔ̈t tueŋ. Aye kɔc kuɔn ke ka ye ke tak. Keep it in your mind that we must reflect. The living example ba yen yïn kën. Anɔŋ kë ye maar kënë kën. Can bï a ke tak paan wën. Na lɔ, yɛn nyan kiɛ̈. Apiɛth ye ŋö ye cam paanduɔn ke miëth America. You must learn how to cook. Eh? Amiɛn ye ka cam, ba dhil nyin. Ana cï bɛ̈n bï dhal ke ku bï jal rɛɛc, bɛ̈n yen ke miëth cam. Yen ke miëth wä cam. Mumkin nɔm kën ba ya la thɛn akï da wën. Ku pɛl miëth kɔ̈k kuɔn, luɔi diɛɛr ke jël ke thiëëc. Diɛɛr ke guɔ lɛɛc ënë kuɔn, ke wun, ke wunduɔn, ku diɛɛr ka döör, muk ke kënë yïn. Na ye kööl cï nɔm thiëëk yï tök yï tök, yen ke pïïrdu, you must have your culture. You must. Ku ɛn ke Muɔnyjäŋ ëtök. Mïth ë laar ë yek, ɣɔn ye wɔ jäl luui activities abï la kuany kan ë bɛ̈ny school. Ke ɛn ëtök ya kan ë ye. Ku luel ŋɛɛp rɔt nyuɔɔth, ana dek yen. Anyic cak paande. Ke ɛn ëtök. Kë wäär, ɛn ë teem thukul yic lec, ya dɔk ake tɔ̈ wɔ ka ke tɔ̈ ya cak Mabiöör, ba mïth ka. Because akin jam ka ca looi acïn raan bï wɛi looi. Ɛn cï dït bï a tääu, guöör ku lak ku luɔi ya ya. Bɛ nyuɔɔth nhial. So, culture du, yen ke yïn identify në miëth. Eh? Ku thoŋdu, dun lama. Eh? Ku jɔl a adiɛɛr ke paanduɔn. Ka bɛ̈n ke ka bï yïn la muk. Ku yïn ca wëi, mïth America adɔt në yï dot abä America. Yïn ca wëi America, ënë la pande kaman. Akuɔ̈c yï kënë, mïth ca lɔ America. Ku ka la bɛ̈n. Wën yen Gäräŋ, ë dhïth bï nɔn ke ca la bac kac. The last one Monday, ë dhïth ka kuma 95. Mïth wäär cï yen ke tiŋ ke ka jël ke dhïth bï nɔn between Nairobi and Kakuma. So, mïth ɣɔn ke ye mïth Kakuma, Ai 35 plus and above. Ai a body. Acie ke yuk ke bɛ jam, ke ka bï kɔk ke jäl a jam. Ke da advice ke da ku ya gan ku ke wan, ke ke ni da ni. Inu maintain your culture. Respect your culture. Eh? Kërë ke ba mare ke ni ju, your border. The social relation, ye ke muc kuc tena. Ɣɔn ke ke pan ke tɔ̈ cï lɔ, ye ke kept to your chest. Mumkin nɔm, ana de, ke humanity, ku raan abï liu, acï tɔ̈ kenë muɔɔc. Atɔ̈ kenë raan cï dïït. So, yïn, ye muɔ̈t, wala ye moc, ku ye muɔ̈t, ku ca nyïl, ke yïn cï nyïl, ke yïn ye muɔ̈t. Ye muɔ̈t, ku ca nyïl, ke yïn cï nyïl, ke yïn ye muɔ̈t. Ye muɔ̈t, ku ca rɔt riɛt piny, bï la ba ciɛ̈t ya wun de ŋac piny, yïn nyan. Eh? Ku na ca rɔt riɛt piny, ke yïn ye moc, yïn ba ciɛ̈t yïn Salva, yïn Gäräŋ Mabiöör. An cï rɔt ber kueen, bï guɔ wɔ tɔ̈ piny, a kɔ̈u wën ŋiɛc kek ka. So you aim high in life. Ye ya aiming high, pulling all along, kë bï kony. Election ku, ai, jɔk ya, cï ca tɔ̈. Kë yïn mɛn. Na nɔŋ kɔc lor kë ye friend, you study them. Ye raan ma, ye raan dek miäu, ke ka ɣɔn yen ke jam. Ma la ye woi, dek miäu aye woi. Na nɔŋ cïn mɛnh ye dhiëth ye dek miäu. Wala nɔŋ mɛnh ye dhiëth ye mat sija. Wala nɔŋ mɛnh ye dhiëth ye kuat. Wala nɔŋ mɛnh ye dhiëth ye tɔ̈ lueth. Kulu ë bï yök bï kënë. Bɛ̈n, bä ke ye jɔl pɛ̈ɛ̈r group, bä ye caal kenë yïn. Na ca lɔ in a wrong group, Yïn mɛn. Na jɔl a yïn ë rac group, this is yïn Nhialic kony. So ka bɛ, anɔŋ yïn ba ke dhiël Nhialic. Wɔ wäär thɛɛr, wɔ generation wäär, nyïïr aa ke ke liɔc ke tääu thukul. Ee ke liu thukul. Lan Madina ë tïŋ ke interesting. Acï nyan du lan yïn Madina wën, ke register. Leave alone, bï lɔ thukul. Thukul ajël gaai. Generation de thukul nyïïr. Yen ke kën bäny bï jäl a district, ya yɔm dɔɔr. Yï jɔk ali. Bï nyïïr kën aca jɛn tök ler ke ŋuëët. Ke tääu akut, bï kuɔl a yiɛ̈n ke wun dät man yïn a, bï nyïïr laar ke laar ku ŋuëët. Think of their responsibility. Yen ka nɔŋ yïn diktor a cɔl a yɔ̈ɔ̈k. So that yïn nyïïr nɔŋ wɔk ë cï gam. Ku man, you are free going in. Wël bä bɛ̈n. Wël diäär ke baai ënë, acï nyan wän ma ke lueel acol. Man tɔ̈ wët tënë ɛn yïn cɔk wët tɔ̈. Ku baai bï ciɛɛr rac ke pan nɔm. Ku baai bï ciɛɛr rac ke wan man kuɔn nɔm. Baai bï ciɛɛr rac ke röör kuɔn nɔm. Ku kuɔny man acï yen ya rɛɛc baai. Ku cak a ɣɔn kuc ke mac. Ka tök, ku ka riääk, ku ka mɛt, ku ka bec. Yen ke cam baai, baai ku ŋai ka bec. Ka de bï riääk. But our responsibility, wadhia, wek ku wɔ, wek cï, bï a bï nyin cï. Bï döŋ kën wɔ man ë cam nyin. Ku ye wɔ, cïn wɔ ye kɔc aa ya kumɛ yï, acïn kë cï ya juëc acath, ku jäl jäl. Aliu. Ma buk ya nyin, acï bak bak. Ye jɔ̈ɔ̈c yï. Ma buk ya nyin. Na kaar ke buk we pär. Ku we jam bak, ku ka kɔc yïn buk jam. Acam bak piny lɔ. Ku na cäk ye, ku we cï ku pɛ̈n. Ku le buk ke wɔ. Ë but kën wɔ, ke wɔ thok nu. Yen ke wɔ. Kën wɔ. Ku man bɛ wɔ thok nu ba tïŋ nɔm. So you have to come together. Anɔŋ yï ba bɛ̈n tök. Yak Bahr el Ghazal, yak Nuer, yak Shuluk, yak Taposa, yak Latuka, yak Alka. Ke we generation of today, market. Ba baai kony. Acie bï kony tɔ̈. Këriëëc ëbën, ee jam në jam mɛt. Ee jam jam mɛt. Ku wɔ, wɔ kɔc Bor. Ku dhil luel ŋɛɛn ë thän, luel ŋɛɛn ë kënë, luel ŋɛɛn ë kënë. Ke location. Yen ke cɔl Bor. Acie individual ke cɔl Bor. Ke location jɔm. Yen ke cɔl Bor. Na nɔŋ raan jam wɛ̈t yen de pei, ke that is different issue. Acan yïn cɔl Maluk, Maluk cɔl Makër, raan de cɔl yïn, cɔl na ye wël ye manyïn, yïn mama yen a cɔl yïn ye manyïn. Manyïn a cɔl Maluk, nɔŋ raan de rin ke thiëc ya jama. Ke kï jal a bɛ̈n, an cï ŋadï, ku an cï ŋadï, ku an cï ŋadï. This is that, right. Acïn paan de lueel an cïn de tuk kam an cie jam wɔ de kɔk ë Dori. De puɔ̈i kam an cie jam wɔ de kɔk ë puɔ̈i. Agut en bï Yɛru, agut en bï Rumbek, Kauli, agut en bï Malual. Acïn raan rin ke thiëc ya ŋö yen baai cɔl ënë. But ë cän kɔc aa nïïm bï a baai ënë, yen ke cïn ke bɛ̈n nhial. Kɔc aa nïïm bï a baai ënë, ayï gak Nhialic na thiëc raan man, ka diäär ku anɔŋ kɔc ë. Ee ka cïn bɛ̈n. Na thiëc yen agak man ye. Ke rope of hanging. Ma biöör ye tïŋ tɛ̈n. Ke rope of hanging, man ëlë na luel ke piny ka de cït. That is the meaning of it. Acie jam de ke yen rɔɔk kun röt. Ke ke yen a kun de, na looi ke de. Na wala ben ke de, kin ka. A kin ka man. Lɔ ke ben, aye ben, aye ben looi ka kin yu. Eh? Ku jɔŋ di wan ka kin yu. Mai ko ka ke ko bala ke. Ka kin an ja complaining. Ee wär yïn nïïm wɔ this generation. Wään. Wɔ kuc kun bï la lan adek aye kɔc abï cï, ma cï ku tɛ̈ɛ̈r. Të kën ku la thïn. Të ku la thïn. Thok këda. Raan acï rɔt paan la nïïm wä bur. Ciɛr, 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 ka bä ku ka wël thok, abï yɔt piny Malek. Ye wok ke tueŋ? Ye Deŋ Manual ë cɔl? Ya Deŋ Duɔ̈t ë cɔl? Ye Macäŋ Deŋ ë cɔl? Ye Nhialic ke la cɔl? Bï Macuɔɔr. Na cï Macuɔɔr bɛ̈n, cï raan man ëtök. Gokï mïth, lɔ ku bï kä, ku tɛ̈ɛ̈u ku thïn, ku tɛ̈ɛ̈u ku bï la ɣöt, bï ku wɛ̈i. Deŋ Atɔŋ bï ku lɔ̈k Malek. Ku muk, abï piɔ̈ɔ̈th, abï ya bishop. Ku ka wäär ye Deŋ Atɔŋ bishop, ku kɔc aa piööc bɔ̈. There were so many Christians. Ya na kure kanitha ke la piööc Beirut. Akënë bï lueel akënë muɔny ciɛɛc ya ŋa ye ŋiɛ̈n ala ka ciɛk. Adi. Deŋ Atɔŋ wäär ë tɔ̈ ke wɔ ka ciɛk ke raan. Kɔc ke ka raan, na de raan bana dɛ. Jɔt ku ya na bana dɛ. Ë, ku wɛ ke ya ke, ke tiŋda. Ku cïn kɔ̈k ku la piɔ̈ŋ Malek na laar ëmɛn ë nyuɔ̈th raan. Yɛn ŋic ku bï, very, yani, very particular about thing, kanitha mɔ̈ɔ̈r ku ye ŋa kanitha. Raan cï rɔt gam. Ka cïn kë ka, ka yen ke rɔt gam. Acïn ni pride. Aliu, lakin ëbɛ̈n man ëbɛ̈n ë baai, ëbɛ̈n ke ke kɔc. Wëi we thok de, wëi, wëi, wëi de kɔc. Ku le bï ye cï nyöth. Ë lueth ka jël jɔɔc, ë lueth ka jël jɔɔc. Kɔɔr ku riëëc wek pan kuat tïŋda, ë lɔ̈k tïŋ. Ku riëëc wek pan kuat Nhialic cɔl akuöt kuɔn. Ku luel Nhialic bën wek am kuan ye wɔ ke cï wɛ̈ɛ̈r. Yen ke ke ya dɔm nɛm Nhialic. Cɔk, cɔk ë dhuk ke baai, man ke nɔn cïn wɔ wään baai. Ku bï jäl dɔm tɛɛr kuɔ, kuɔ liu. An bï kɔc tääc ke wun kuɔ jɔl. Ɛn ben jam, acan ɛn jam arëët, na lɔ̈k jam thïn, ku bɛ ke 1 minute ke yïn bɛ track more. Kë kaar ba lueel ke, ɛn na bän ku lueel raan tök, yen ke yen kɔc maar nïïm piny, bän na bän ku lueel raan tök, yen kɔc kɔ̈k ke. Kuanda dït. Diɛt Akɔl, ku Col Akɔl anɔŋ nyïïr arëët, especially ke cɔl Yar Tɔŋ Wɔk, ke Yar Nyɔk Aba. Yar Tɔŋ Wɔk man, ɛn cï lɔ ya bɛ ka yiën thiäk ke dhor, ku ka cïn yar tök na cä en man ka luak ke Yar Nyɔk. Can yar da, ë lɔ luak ke Yar Nyɔk, ka yök acuk päl, Aba. Kë yan ë luel aya, wɔ nɔŋ wɛckuɔ. Acie kë bä ke lueel bɛ̈n anɔŋ wɛ̈i töŋda. Nyariɛl Diɛt Akɔl, ë cï thiaak pan ë cɔl Nyarweŋ. Ku kënë dhïth kɔn awɛi, acie wɔ aduur wala kɔ̈k ke Kolnyaŋ, a jäl wäär bä rɔt wɛl tëtï ku lɔ lueel ɛn raan ë bɔ̈ Bor. Ka luel ke ke nɛɛr ëda. Ë mïth wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët wäär. Ku wɛi kɔ̈k Diɛt Akɔl, bï wɛi dap lɔ tëde. Mïth ka luel Nyarial, atɔ̈ röt në kënë wɔɔk. Na cïn purtha bï ke jam ke bï röt jɔt, ku bï nyiëë adäk anɔŋ kënë wɔɔk, tënë ake cï bɔ̈ can ke bɔ̈ ke duk. Yen ke jɔt ke mïth ke Deŋ Nyarial, ku kɔ̈k ke Nyarial ëbɛ̈n. Ë kɔc ka tɔ̈ röt në, wek ca ke recognize, paan ë wac, acan ca bɛ̈n ca bï kɔc ke këde. Ateny paan diäär, diäär ë liɛŋ piny paan, paan diäär. Paan diäär ë man ë dhuööny. Ku wac ateny paan diäär adhil tɔ̈ në, ë liu wën ë cï rɔt tëde lɔ̈ŋ, ku këde cï jam tueŋ. Aca recognize, ruɛ̈i cï bɛ̈n kek aa ka cï ke lueel. Nyan Akɔn Deŋ, Deŋ Col, Aluɛɛl, aye luɛl ka luɛl mac tui. Mac tui, wɔ ye kɔc ka cɔk Deŋ Bol, so ben raan nyan ë nɛ̈r ku ke nyan ë wac. Yen ke cɔk, Dïn Abraham kuc koor wala yak cɔl Nyau Abraham, rin nyïïr wek ke yen, ë nyan ë mɛnh ënëda. Kuc koor bac ke wën ë mɛnh ënëda luɛɛl. Ruɛc ke ke dhiac can, an, mutaakid anɔŋ kɔc kɔ̈k ca ke waan ke kɛn ke lueel, ma lec baden. Paan Adöl, Jiëŋ Adöl ëbɛ̈n, paan Kolnyaŋ, paan Bor ëbɛ̈n, ke buk looi piny ë ruur, ku wɔ cï rëër të wën, ku ka nɔŋ kɔc wëët ɣɔn mec. Kë ya lueel ke na ye raan cï bï bɛ̈n jam ke malec. Lakin program adï ke jam bï duɔ̈ɔ̈ric, bï kɔc ke ɣɔn mec bï dhuk ciëën. Ku bï kɔc dït rɛ̈ɛ̈r kënë wɔk bï lɔ nɔm. Raan bï vote of thanks. Bï gam anë, en ke kënë cï wël en nyan geer. Ku nyïïr akëcë, raan ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th. Ee ye raan bɔ̈ akëde cïn kë piɛth ye ba lueel. Ku ba jäl bɛ̈n këthiin ba jäl lueel yic. Ë yadäŋ, an lëu ba leec lɔ̈ŋ dië, lɔ̈ŋ Aguala, kan ya döŋ. Acan cieŋ paan Acol acä kuc anyiɛɛi. Wäthɛɛr keek na cak nyïïr tɔ̈ biäk, cït man nyan kënë kueen. Ke ka nɔŋ raan dɛ̈ ye cï tɔ̈ thïn ë ya, ye naŋ dhaman yen en, kɔc kënë Agɔŋ Acol. Raan cït ma Agɔŋ Ajuɔŋ alë ba leec. Na cɔl liu tënë ka cï yen ca leec ë miäk ka liu. Ë ka lëu ba leec ë yadäŋ. Cän anɔŋ dhaman cïn kɔc kënë Agɔɔk, dhaman ɣɔn dït Acol wën ye cɔl a Dot. Dot ë cï bɛ̈ɛ̈i arëët. Na bei Dot ke bï la tääc ɣɔn, an cï bï kɔc wën aa jiëŋ atem, ke tiŋ Guala ë tiɛm muɔcde Acol. Ku amiɛn ŋɔc riääk ke tiŋ Kon Col de, tiŋ Adöl, ku jɔl aa ɣɛɛr. Ku raan cït ma Akɔ̈l Pol. Wɛ̈t piɛth tɔ̈ piŋ nɔŋ en ma Agɔŋ Ajuɔŋ, can lëu ba nɔm määr yen. Acä Acol acï bï ya riit piɔ̈u. Thok kënë aca nɔm määr ku jiël alɔ në yen cin ë tääu aya. Thok atɔ̈ cin Agɔɔk ke cï tënë yadäŋ. Ke raan cït ma Agɔŋ Ajuɔŋ ana tɔ̈ lɛɛc kɔc yiic ka cï wään. Thok raan töŋ kɔc cak leec pan Guala. Atɔ̈ ë piɛth Agɔɔk ke cï yadäŋ. Thok Nhialic kënë yïn. Aŋot cï kë piɛth cï rɔt looi nɔm mɛnh wän muth. Yïn tɔ̈ wei, yïn ë wɛɛi yic, ku jël a lon yïn cï du gam. Yen ke kë lëu ba lueel. Amɛɛt nɔŋ yïn, yïn nhial döt yadäŋ acä wan. Cän akut kɔc nïïm yïn raan. Acï akë piɛth looi wën ku cï pur cï ke gam ke wɔ cï bɔ̈ pil yic. Thok yïn ca leec, nyan acie woi. Yïn cï kɔ̈ɔ̈c kɛn nyan kuiit ë wën, aŋot cie thaŋ cïïr kënë. Thok tuuc cï röt gem ë nhial döt. Ku ka juëc cï ke looi acä keek ba lueel. Thok lɔŋ pïu acan ë leec yadäŋ, Nhialic kënë yïn. Rin thiëk aba ke lueel, an ee cɔl Apiɛɛi Manyaŋ, an ee nyan ë Juëër, paan Athööc, ku të cïn aa jɔ pial thïn an tiŋ Adöl, Adöl ë can tiŋ kɔ̈k Akɔ̈l. Nhialic kënë wek, wek cak leec, raan bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ kɔ̈u ku bɔ̈ niɔp ye wën na, Maria je yïn aya woi cök tiŋ diä. Kë ba lueel, wek cak leec ëbɛ̈n, wek kɔc ëbɛ̈n, wek rëër apiɛth, aca acknowledge. Acï nyiëëth acï lueel nhial ku lueel, anɔŋ raan kaar kënë ɛn kɛn, kɛn lueel rin ke malec, malec du aca gam yïn nyiëëth. Can ɛn kaar wän yïn, ku ka kɛn ë lueel kuc. Kuc dït ɣɔn thou en, go lueel ë week, wek kɔc ë doi, kɔc ë doi ke raan bï lɔ̈k jäl ë wek, wek bï lɔ̈k puɔ̈u wën ë keek. So yen nyiëëth, be careful. Na kuckï ye looi wek kɔc ayɛn, ke wɔ bï puɔ̈u wën ë week, and we will, wɔ bï puɔ̈u wën ë week very soon. So yak very careful, ee lueel kuc, ke kuc ŋot ke pïïr. Yeah, ee lueel ya. So yen yak careful wek kɔc ayɛn. Buk dhiɛc wɔ cï ŋuan week. Wɔ, kɔc kuɔn kɔ̈k atɔ̈ lath kɔ̈k biaar ë cï man thiinë. Acam Agau, wun Alir Acam Agau, atɔ̈ lath kɔ̈k biaar ë man thiin jam ɛn. But Acam Agau bï jam. Yeah. Otherwise, thank you very much. Wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n, yïn nyan thiin yïn cä ber jam, yïn cï wulëndiɛ̈ cï jam, wek cak lec arëët, shukran arëët. Thank you. Wä ku cɔk pïïr apiɛth. Kɔc wën tɔ̈ kenë yen, ku röt thii, ku diäär thii, ku diäär dït cï dɛɛr, we cak muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cï piath makarapon ka kan piny, luel mɛn kï dït cɔɔr. Nhiëër rɔt en ka cï nhiëër looi. Yen mɛn kï muk, raan panden nhiaar anya. Ku wac panden nhiaar, cï nhiërdun looi ku piɛth arëët, ku ca leec nhiërdun duɔ̈ɔ̈r, ŋäk ke lot piɛth. Wek kɔc wedhie, nɔŋ kɔc kɔc dï, wek nyan Amalɛn aluɛɛl nhiëër, ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Riɛl piɔ̈n ku diäär tɔ̈ rɔt keek tënë acol don duɔ̈ɔ̈r, ca leec. Ë kɔc mɛnhkïn ë kɔ̈u, ke rɔt looi cï tik. Tik ku thiak ke amɛn thiin ë thiak ke tik ake dït cï gɛm, lueel ye mony riɛl. Lakin acol ë jam mɛnhkïn, ca leec, ku ke ka ye diäär ke looi, acï ke looi. Ke paan de muk, paan cïn agɔk cï thïn agɔk acol, alɛc kek ya paan ë, acïn kë ben ba ye riääk, ku na nɔŋ raan töŋ tɔ̈. Muk ba cï nhiëër dot, ma gɔ̈k man ŋic apiŋ, ke cuk rɛc, acïn të dït ba la thïn. Kënë thiin ba luel wek kɔc kɔ̈k, në cɔl aciɛl agɔŋ luaiden ke ka rin. Në nyan Bor wɛ̈t tim Bor. Ca luel nya ku luɛl, cɛn Bible loŋ. Aciɛl Ɣɔn ayuɔ̈n ë Mawan. Aciɛl ɣɔn ayuɔ̈n ë Akuc. Ku yen, ë man diëŋ wän ŋɔ̈ŋ. Ku yen, ë man ŋɔ̈ŋ wän ŋɔ̈ŋ. Yen ɣɔn ayuɔ̈n, ë man Nyabiliny, ë paan Dol Duɔ̈ɔ̈r, ë man Nyabiliny Akuc Dol. Athiɛɛi Nhialic nyin, kë cïn bɛ̈n, ë bɛ̈n ë rin ë Nhialic. Na në ka kuan ka rin Nhialic, ku kɔc, alëu nyic paan. Kë cïn bɛ̈n, Agɔŋ Acol, mɛnh nyande. Na looi kë piɛth cït kënë, ku bäk Jiëëŋ rɛɛc, ku bï, can bï lɔ̈ŋ Agɔk, ku bï looi, ku bä Agɔk bï tïŋ guɔ. Ajäl kuc, ŋiɛc ni yen döŋ, ajäl, jäl ë bɛ̈ny. Ba yen, raan ë ka bï Bible looi, ku yan ë lueel, cï raan ë lueel ë tök. Nhialic acï thɛɛr kuɔ, acie Nhialic pïïr. Nhialic acï thɛɛr kuɔ, raan ë ka tëde, Nhialic ë gam tëde. Cï raan jam raan, yen ka cien bɛ̈n. Man, kë thiin diä. Ɣɛn, nyan diäär an, woi cɔl Awuɔ̈c. Ɣɛn ke kën. Kaar wan adol. Wan tɔ̈ thïn ë tuɔɔc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke bï diëk. Acïn kë cï kën pan ai bɛ̈ɛ̈r aduel kë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Man, ŋö wan? Ka dhil cɔɔl, can wɔ bɛ thaar, ke ku bɛ cam. Ke thiin de yïn Agɔŋ Biöör, Biöör Ajuɔŋ, mɛnh ënë, yïn mɛnh Amalɛ. Kɔc kɔ̈k duɔ̈n nyan Amalɛ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke thiin ba yen yïn ë Bible. Ë Jakop 3, cök 13. Ë cök 1. Alueel ye ŋa ye raan ŋic käŋ, woi. Alueel ye ŋa ye raan ŋic käŋ, ku ye käŋ muk, woi. Në ye luɔi piɛth, de liɛɛr, de piɔ̈u acan, kɛn kueen acïn ënë jal baŋ nïm akɔ̈u lɔ̈ŋ, ku kɛn apiɔ̈u tɛ̈n. Luɔi piɛth, ku piɔ̈u piɛth, nyïndun ë käŋ. Bï në paan tïl aciëk. Yïn Agɔŋ yïn ë dït baai, ka cï diäär tɔ̈ Nairobi tën ke ku many ke yïn cï dït. Agut ŋoot ŋic pïïr ye wɔ pïïr. Acï Nhialic lac, cï yen nɔm piɛth, ku piɔ̈u piɛth, cïn piɔ̈u na, ye guɔ̈p kuɔ̈r ku yen ë piɔ̈u. Bï lɔ ka lɔ thök wään Kakuma, bï lɔ ku lɔ bɛ̈n, ku lɔ ya ka dhiɛl. Adur aca la miɛt ka jɔk. Yïn ca col nɔm. Ku dhuɔ̈k thiëc ke mama dï, ka cak nɔm. Ee yïn ka woi ku kɔ̈k. Man ë dur aca le thok. Yïn bï tiit ë tiɛɛr thok aya piɛth. La bï tiit ë tiɛɛr thok. Raan bɔ̈ nyin kɔc cï yɔm tɔ̈ Amerika. Ë ku rɔt apiɛth, Nhialic ka kënë yïn. Ba yen yïn dït ba la thïn. Ka ciɛɛn. Ba, man we pan don we, we cak muɔɔth rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït la jël. Ŋɔ̈ŋ acïn baai tuɔ̈c. Rin ke Bɛ̈nydït. Bible abï yök ëtök ku ë ca loor we pan Bor rin ke Nhialic. Ke ka wën ka cïn aciɛl ke lueel, yïn ca loor babada. Wun maan Makërthiɔ̈ŋ, yïn ca loor raan dïït ë ka bï Kakuma. Yen ke jam kënë, ku man tɔ̈ yïn ë Kakuma, ke ye ke piööc ke mïth wään ke lɔ Amerika. Cï man ŋɛk cï ke yï leec ëtënë. Yen ke yen kënë ke ye looi. Yen ka ye tem. Aman na cak du yï daar yɛɛr, ka bï a kɔ̈ɔ̈c në rin ke Bɛ̈nydït. Ka bï a kɔ̈ɔ̈c. An, acïn kërit. Wek mïth ke paan Bor, Nhialic kenë week. Aluel ate yen ë mat thïn. Na yɔ̈k ë mat, ke ka cïn kë we tiaam. Ke kë riɔ̈c ëbɛ̈n ayɔ̈k ë thöl. Gɔl ë mën cuai ë gëër, ake cï cuai thɔn. Ë kënë ku yakë mat, ka cïn kë tëë. So, yen ke, yen kënë, rin ke Bɛ̈nydït. Yen an raan baai, cï man yen a Raciel agɔk lueel. An raan baai kënë. So, uncle, yïn ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen mɛnh yen ka kueen, an cï thii baai tënë, an cï baai tënë. Nyan kënë. Nyan akut dot yen ke thiɛɛk. Wëndiɛ̈, yen ke tiŋ, wëndiɛ̈ tiŋdït. So, Nhialic kenë yïn. Nhialic kenë yïn ë luɔi ca looi, ke wek ye kuat ëbɛ̈n ëmën cï wek mat yen, ka cï wek cieŋ tiam, cï wek mïth ke mïth ëbɛ̈n kuat, cï wek ke kuɛ̈ɛ̈n. Ee yak nyuc ku märkë, kënë abï yɛlë ku kënë abï yɛlë. Yen ka cïn cieŋ lëu. So yïn Agɔɔk, ee këdu ke bɛ̈ɛ̈i ya, cï man cï rɔt wïc nyuɔ̈i tënë. Rɔt duɔ̈ɔ̈c cï nyuɔ̈i, wek kë ca looi. Yen ka jök ŋa man, yen ŋa cieŋ, ŋa cieŋ mat. Kën wun, ku närken, yen ka ye laar bï. Nyan thiin ë cï bɔ̈ ŋɔl wal. Na ŋɔl bɔ̈, kɔ̈k ke na bɔ̈ ŋɔl kedhie, kɔc aa cak ë bɔ̈ tök. Nyan kɔ̈k ke na bɔ̈ dhuɔɔk. Na jɔ lɔ wäär yic ke yic, ya yɔŋ yïn cak yïn cï bɔ̈. Kë yïn lɔ̈k tot tot ku yïn acï. Go luel ke cak panda. Thou mɛnh mɛnh jë. Cieŋ paanduön ka, muk ku laar ɣɔn mïth ka, yen ka cï nöör looi, yen ka cï kɔkɔdu looi, yen ka cï mamadu cï looi, cïn kuat kuön nɔm. Cï man wäär mɛnh, mɛnh dhie dhïth, ka cin. Ku mamadu ë bɛ ye bï jäl ku leer pan akïm ku wɛn mamadu ke bei. Go Nhialic ë paan nhial. Na nyidi, ku jël a Nhialic Kolnyaŋ, rïïr wɔ yan Kolnyaŋ ë wëndït ye gäär ya nyidi. Yen acï bï ku, amama du kë kɔk adu kë kën ya kääc tënë ke ja. Dut cam nɔm ka këdï. Ka wën cï kuar kuar ke lueel, ka wën cï nɔ̈r kuɔn ke lueel, ka wën cï kɔk kuɔn ke lueel. Dut cam nɔm ka, cïn kë bï ba lɛ̈k yïn nyic. Këriëëc ëbɛ̈n. Yen ke yen kën jam ka. Yïn acol luɔi Nhialic kenë yïn. Yan kë ca looi yen ke ya cam bï raan kɔc guur nïïm bï ka piny lec kööldä, ku Nhialic alec, ku Nhialic ayïn këpiɛth ka riɔp yïn. Pan, piŋ cï rɔt piŋ wën wään nyuuth. Yen ka cïn Nhialic riɔp mɛnhkui, ku ba wɛ̈ɛ̈r bei ka mïth ake kuɔ̈n, bï ke ba wɛ̈ɛ̈r bei, ku bï ba naŋ riɛl cï man cï lɔ, be lɔ Amerika, abï lɔ në rin ke Bɛ̈nydït. An cï puɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Tuŋdan bï wa wan yïn ciëër. Ee, Ku wɔ mec, ku raan ëbɛ̈n amec. Ee kë yen ke mit yen ka bï. So yen, piny ë ruu acuk tök abac, ku lökku. Alueel raan ye tiëm. Abï piɔ̈u na lam ë ril yïnɔm, ku rinke acï bï kɔn cuɔth wei në këdäŋ de pïïric, ku rinke abä ke gam na wën nɔm, ku në malaika nïïm, raan naŋ yïth ke piŋ keek, kë lëk ke jɔŋdït kanitha, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke cukdan cï kɔn nïïm ciëën, yïn mɛnhdiɛ̈. Ɣɔn yen ciɛɛŋ ke Nhialic, ee Nhialic ke lëu wël ke lëu ke Jɔn, ku jël ke nyuɔɔth ë wël ke kek aa tɔ̈ kɔ̈k thïn man thiɔ̈k. Wël ɣɔn ciɛɛŋ ke piny, ku luel akënë abï yiël ke dul, ku luel akënë abï yiël ke dul. Ee kënë wek kɔckuɔ yen ka cï Nhialic, yen ka cï wɛ̈ɛ̈t wɔɔk. Yen ka yï wɔ pïïr, ku yen ka yï wɔ röt thiaak, ku yen ka yï wɔ cieŋ, ku yen ka dhïth wɔ. Ee yen wär ɣɔn cï Nhialic lueel, bï raan bï tiëm abï kony, ku raan bï tiëm abï yiën alam, alam ɣer alam nïïm. Ku rin ka cï ke bï kɔn cuɔth wei ë ka täm, ë ka täm pïïric. Ee kënë, yen ka luuiku, yen ka yen ŋa jäl, ku le jam kënë mony de lëk dït, ku bï kööl de bal duɔ̈ɔ̈k. Ee kënë yen ka cï nɔ̈ɔ̈k looi, ka nɔ̈ɔ̈k yen ka cï looi ëköölë. Akɔɔr ku cï man yen nɔ̈ɔ̈k cï ke kɔ̈ɔ̈th në wakɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye mïth ke nyïïr, pɛ̈n nyam, yen ke cök nyan ku ye mit. Ë cäŋ yen ke yen kën yen ke kën lëër Nhialic wɔ, ku lë ŋa looi ŋa bï kɔ̈ɔ̈c, bï kɔ̈ɔ̈c aɣet cïn kɔ̈ɔ̈c cïn na ca bï kɔ̈ɔ̈c ka bï kɔ̈ɔ̈c. Në malaika nïïm të la jiëk, ku jɔl jam wën ë Nhialic, Nhialic abï jäl piɔ̈ɔ̈th. Yïn kɔ̈ɔ̈c ë cök, ke Nhialic abï jäl piɔ̈ɔ̈th. Ye cɔp akë yïn de kë cï nɔɔndu looi. Ye cɔp akë yïn de kë cïn wɔ thiëëc cï man cïn wɔ caar. Ee buk kɔ̈ɔ̈c raan cï yec. Thou yen ke kë lëër në Baibol wa, kɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c, tiɛɛl kɔ̈ɔ̈c ye ba dhuɔ̈n nɔm. Na lɔ Amerika, ke ba ya jam wën kɔ̈k wën, ke ba ya jam wën nɔ̈ɔ̈r, ba jam wën kɔ̈k, kɔ̈k abï cï man wën cïn e lueel, ë ka bä aa bä ke la lɔ. Ku kek aa yuk ke lɛ̈k mïth wäär jäl ë Amerika. Mïth wäär ke piööcë makër thiëëu ke, yen ke ye daai de rakta, ku thëëth aa tök, yen ke ye bɛ̈nydït ë thukul. Ë man acï la tiɛŋ, ke ba raan ë la bɔ̈ ku bï ku thiik pande. Raan ë la bɔ̈ ku bï ku thiik pande. Ë kënë ë kë la yuk, ku ye piɔ̈u ë kë piööcë keek. Wɔ cï jäl ë këdï ë baai. Ë baai ë këdï pande, cï na cie rac ya ka dhil diëk. Ya diɛɛr ka ca yuk keek wuɔɔk. Yïn ye yuk raan. Raan aye la bɛ̈ɛ̈i ku bï ku jiël en ka dun, Nhialic bɛ pïïr. So yen ade kɔ̈ɔ̈c nhiëm, bï ka ku dhuɔ̈k paandu, ku wek ka nyïïn ke baai. Cï man yen mïth kaŋ yï ka jiël wään, ku ba la Junub, ba la gur bï ka la kɔɔr. Diäär man aa riɛl piny ke diäär bɛ̈n. Cï man ŋoot, cï thöŋ ŋäth yïn nhial. Ku ye ŋu cïn dhɔr thïn, rïu rɔt dhiac ë taar yiic. Yen ke cök Amerika, töŋ cï jäl Amerika, aa dhiac roor. Na cak raan bɛ̈n, ka buk thiëëth man töŋ ku dhuk. Ë ka ke buk kuɔ̈c ë cök, rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn acï bɛ̈n, yen ke wëëtda kënë, yen ke Baibol da. Ee buk kuɔ̈c. Ba la ŋer, na nɔŋ yïth ke piŋkë, ke le jɔŋdït tïŋ. Ku ba kɔ̈ɔ̈c ë piɔ̈u, ke yïn bï gam Yecu nɔm, ku yïn bï gam Nhialic nɔm. Aɣet cï malaika rin ke Bɛ̈nydït. Baibol da ee kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Rin cïn ë cɔɔr aciɛl abɔn ayuɔ̈n. An gam Yecu Kërtho ke dulɔŋdiɛ̈. An raan Nhialic. Acï ŋa de nhial, an dɛ̈ an cï jam ku luel ɣɛn an cï bɔ̈. Kënë ë wäär ku ke cök. Aman ë yen yen ka, Nhialic kënë week wɔ yï tök. Man acïn adiɛɛr. Nhialic kënë yï, yïn ca leec rin ke Bɛ̈nydït. Kë bï rac ya looi kë man ë lɔ̈k. ë paanden, thɔ̈n ku looi nyin tök, nyin tök, ku ba jäl kuur rin ke Bɛ̈nydït. Man na nɔŋ raan mak ŋadë, ë Kolnyaŋ ka bɔ̈, nɔŋ raan Adöl ka bɔ̈. Rin ke Bɛ̈nydït. Ani anyal Adöl aman acïn kë rin ë yadë, monydiɛ̈ ë kën nyan Adöl. Man bɔ̈ raan tök ku löŋ ku kuur rin ke Bɛ̈nydït. Dä, gɔl, gɔl. Ka ye nɔɔr, gɔl nɔɔr, ba guur. Awɔ bï lɔ̈ŋ, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic Abraɣam ku Ithak ku Jakop, yïn cuk leec, yïn cuk nhom, yïn Bɛ̈nydït pïïr. Ee kë piɛth në ëkööl ku wɔ nïm kuööt, buk piɔ̈ɔ̈th miɛt. Agɔŋ Acol dot yïn Nhialic pïïr. Ee kë cïn ruɛɛt yïn nyin yïn Yakoba Dɛrɛk. Ee kɔc guëër yïn Bɛ̈nydït. Ee ke bä thiɛɛi bï nyaŋ pan döl ë duɔɔr, ku bï athiɛɛi bï wal ye nyan thiinë nɔm yïn Bɛ̈nydït. Bï tiɛɛt de tiit ke pial guɔ̈p, ku bï lɔ Amerika ke pial guɔ̈p, ku bï kë lɔ looi bï lɔ tiaam rin. Dhïc ku yïn Nhialic de dhuɔɔm, kë cïn ë lueel të ye wä lɔ thïn, yak athiɛɛi yak wal thïn. Kë cï nhom pan piny aye nhom pan nhial, ku kë cï deer pan piny aye deer pan nhial, ya deer Yakoba. Ee kënë acï rɛɛc kɔn ku thïn yïn Bɛ̈nydït. Athiɛɛi ku piath, piath cï nyiɛl ë döt, cï gɔl nyin yïn Yakoba, në bï cil ke piath lɔ gut, në nyiɛl ë döt bï ka ke ya luɔi adäk, në pan döm duɔi bï thiäŋ në yï, bï ka piɛth cït ka ke bï ke dhiɛc ke yï ke looi. Ku bï nyan thiin ba cuɔm piɔ̈u kalamic riɛldu, ku bï kënë bï tiaam në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec, yïn Gäi Manuel. Yïn cuk leec të muk cïn bɛ̈n awundu muk Amerika Bɛ̈nydït. Ku bɛ̈n cïn aba bɛ̈i aleec wɔ yïn Yecu Kërtho. Ku yïn leec ku Bɛ̈nydït, mat cï ke röt maar kën mɛɛn kën Bɛ̈ny Dɔ̈ɔ̈r. La de mɛɛn de leec en Amerika ë ye. Ye ke miɔɔc ku ye ke gɛ̈m kën yïn Bɛ̈ny Dɔ̈ɔ̈r. Bï riɛl ku bï mɛɛn mïth, mɛɛn kën bï kuɛɛr. Ee ke ka thii ken ke be dhiɛc ke biɔ̈ɔ̈k ke Bɛ̈nydït ku ye riɛl ken ke lëu Bɛ̈ny Dɔ̈ɔ̈r. Kënë aye wɔ yï thiëëc ku ka ye wɔ yï lɔ̈ɔ̈m. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee yɛn abiö piɛth ka cï ke lueel awut ku nyɔŋ de ɣɛɛr. Ë ca lueel ë lakë piny nɔm ku ba kur, ba dhïth, ba kur cï liɛɛt de baai. Yɛn awär jam, wa tuŋ nhiɔl ke piɔ̈u nï nɔm, nyɔŋ de ɣɛɛr. Ba wundu ba ŋɔ̈ɔ̈r, ku ba wundu ba närken, ba ke yiëë riɛɛr, bï ke ka piɛth cït ka ke bï ke ya looi. Yen ke cɔ̈k kɔcken ba ke yiëë riɛɛr, bï ke ka cït ka piɛth ke ya looi. Yen ke cɔ̈k ke nyan thiinë, ba la tääu bï ya thukul yen ɣoi, ku bï kuanden bï la ŋïn, bï la dhuk. Cï man kɔ̈k bï la dhuk, abï bï thiaak tënë, cï man ben mony de wään. Yen nyɔŋ de ɣɛɛr yïn cuk leec. Pïu cï ke juëër jɔŋdït, a kan ke bï cin, yeu ke bï ke ke bɛ̈i thïn, a kën ke yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u, ba ke miɔɔc yiic ke jiëu ke Nhialic de kääc de piɔ̈u. Yan ee lɛc, yen ka dhukku yïn, në mum cïn awundu cïn amuk, ke koor, ku ca cak ke rɛ̈k kënë ë kuany cök, yen yïn cuk leec nyɔŋ de ɣɛɛr kääc de piɔ̈u, në yɛn ku yen riɛɛr, yen ke cɔ̈k mamade, yen ke cɔ̈k kɔkɔde, bï kën mɛnhden cï muk mɛnh mɛnhde, bï thiëëk nyɔŋ de ɣɛɛr. Ana leer miäk ke këde ka bï kɔn bɛ̈n ku luel kɔn wadï ŋö? Cia buk nyɔŋ de wëi, yen Baba yïn cuk leec jɔŋdït ë yiëth yïn ke tɔ̈ wën ë kɔ̈kku, yïn ke tɔ̈ wën ë kuat, yen ke cɔ̈k ë kuanden ëbɛ̈n, Nyɔŋ de rɛɛr abï ala jam kënë yen. Nyɔŋ de bï mïth kën na kë dïït kë dït, yïn ke tooc ke. Ye nyɔŋ de rɛɛr na cak laar, ke yïn ka bï ke la bɛ̈ɛ̈i piny ë Junub. Ee ŋa paan ë yïn ë ciëŋ ŋa tëde? Ye nyɔŋ de rɛɛr yïn cï wa yïn tëde, ku yïn piööc wa wɔ ke cï döŋ wei cï piööc. Ye nyɔŋ de rɛɛr yïn cï wa piööc, piööc wa, laar ke ke mïthkë, ku ke ka bï ya puɔ̈th ë paan tïc man nyic yïn. Yen baba yïn ku leec yïn ku nhöör, rin rin kedhie, nyïïr cï man mïth ake ken jääc piny looi bï ya bï bɛ̈i. Nyɔŋ de rɛɛr ye kɔc ku miɔɔc cin kɔc ku anaŋ piɔ̈ɔ̈th luɔi. Ye ke miɔɔc cin jɔŋdït ë yith ku bï ka piɛth jur kakë, bï ke ya yen mïth ë kaken. Ago mɛnh kën në raan aa leer, ku leer Amerika cï man leer en piny lɔŋde, ke ye jäl tak ku luel mïth ë ke jäl ke jäl lɔ rɔt. Yen nyɔŋ de rɛɛr tɔ̈u wën ë ke ke nyïïr awutku. Ku miɔɔc ke cin ku bï ya luur. Të yen kɔc lɔ rɔt cïn Abaram, cïn kɔc lɔ rɔt ka cïn ke bï thiëëc nyɔŋ de rɛɛr. Yen lɔ nyïïr awutku. Ɣɛn kedhie atɔ̈ yïn ku leec rin wä rin kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Nhialic cɔk arëët. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhiëër Nhialic, man ë jɔŋdït adï, abï aa tɔ̈ kenë kuat jiɛɛth. Amen. Ku kuc gam. Nge tiŋ Mariar Maiwa, yï ye abï thok ke döŋ, wëi nyiɛɛn acïn. Ayen acuk. Kënë cɔl akɔ̈l. Ku na jɔt zaman guur ka piɛth ku röt aa riɛɛn. Kë yɛn bɛ̈n ka ke gït wë panda zaman adï. Ku na ye ajuɛɛr wën cï lɔ jɔl akun, kɛn ke wɛɛida gɔ̈k. Alë ba nɔŋ kë luɛɛl në waac. Ku alë nɔŋ kë bï lë ba lueel në maandɛ̈ɛ̈n, ke ka cä ka cä ke thiak. Na cä ke gït dhorou jɔl alë wek bɔ̈ kɛn jɔt. Acan an kääc në ɣän dhorou nïïm. Ɣän dhorou ka cän ke thïn, alë wek bɛ̈n ka Nhialic, Nhialic alë ba gäm alɛɛc. Ku alë ba wun malɔu, alë ba leec, ku alë ba leec në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajiëc. Acan en Nhialic yen ke ca ye ke looi käkë. Na cie Nhialic ka cï ke lëu, acïn raan lëu paan nyandiën ku paanden bï ke dɔm nïïm. Lakin këriëëc ëbɛ̈n aa juɛɛr Nhialic. Paan Junub area, dhiaŋ baai, acï bɛ̈i acï kek määt. Ku man cïn kek määt. Ee, yen cä leec, Deŋ Abraham, ku kɔn gam yïndu. Abï kɔc, kan ye wël aa yïn kuay aa ben jök, aba kɔn ye gam, aa ke wël aa diɛɛr ke wën aa malɛn, ke kɔk kɔc diɛɛr. Na gɔɔk ke yïn ye nyan wan man, thaa ku duki. Atiɛɛn na bï pïïr, ke cak bä muɔ̈th ke kɔc cï kuc tëde ëköölë, ë miɛt piɔ̈u ke bï wɔ, ku kë ka cɛn tëde wɔ cïn dhɔny ë wän aa gɔ̈ɔ̈r, kë yen wɔ mïth, ee cïn thaŋ ku wɔ pïïr ku wɔ yen. Kë lëu ba thöl yïn agɔ̈ɔ̈r, ka le rïïr. Go tïŋ ye mama du kën baba du yï ke maka, ku yï nono du yï ke yum, bï yïn a wëi ku ke pïïr, ku le ba thöl yïn ya den kɔɔr aɣeer ku la kuany thukul du cuk, bï nono du bï nyic kërë kucde yïn acie ciɛɛlic, kuan bï bɔ̈ tënë rin ke Bɛ̈nydït. Yen alë pïïr. Ani ka ben ke mi jɔl. Ani nyan ko nya. Ban mana ko. dït buk lueel. Yen wɛ̈t acï bän Agɔɔk thöl ë thaa ben nɔm tënë wën abɛ̈n ë mɛɛn thöl. Ku nɔŋ kë bä lɛ̈k yen ka ye lɛ̈k yen baai. Ku ë bɛ̈n ken ka Agɔɔk, ku nɔŋ kë buk lɛ̈k mɛɛnda, ka buk lɛ̈k yen baai. So, kööl ë kööl ë mɔc, ku ke cɔl rin jiɛk, ë cɔl jiɛk ë të bä Agɔɔk. An ë cït, kuɛn ë tïŋ kuɛn ë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ku wok ku rin jam pïïr adï. Wek cak muɔ̈ɔ̈th kaman, të ca bɛ̈ny tënë na wek acï piɔ̈ɔ̈th miɛt. So an cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, nyan thiinë, ee nyandï, ee nyan Madudi, ee nyan Dibäŋ, nyan Abiöör, nyan Diamond Search. Ku nyan Aköl, nyan Anyuku, kɔ̈k ma nyan Ŋɔɔr. Ɛn ë cɔl Acol Yäär, Yäär Ŋɔɔr. So, ëmɛn ŋuɔ̈n adï, aŋɛk ɛn mɛn mɛn. So, an cï piɔ̈u miɛt wän proud na wek. So, Nhialic kën wek, wek lɛc kek arëët. Ɛn ë cɔl Jibril. Jibril ë cït. Jibril, Jibril wëlë. Jibril ë cït. Jibril, Yäär Awun Dɛɛr. Awun looi, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ku wun wä jɔl wɛ̈ɛ̈c. Ɣööt mabruk, wek ee wun wä wën nyan yeto, wek cak lec arëët, Nhialic kën yïn wun nɔm lamɛɛr, paan Athööc, wä tɔ̈ wä yïn, yen ka yï wä bɛ̈n, so wä cïn kuëër miɛt arëët, yï wä ta. Jai Nhialic pïïr. Ee yen, wek cak muɔ̈ɔ̈th ke kɔc Bor tënë wedhie, wek paan Bor, ë guiir tënë ëköölë, ë kënë abä bï rac guɔ̈p. So, ɛn raan, ye raan duɔ̈n, ke kuc ɛn, ke kɔc tënë wedhie acïn raan nyic ɛn. So, an rɔt lueel ɛn, ë cɔl Ayan Kuɔ̈ɔ̈t, Kuɔ̈n Jɔk Kuc. Anɔŋ raan yï Kuɔ̈n Jɔk Kuc wäär tënë Zimmerman. An nyan yï. An nyan Anyiɛn. Anyiɛn. An jal ake ku pany ma jal aliɛɛr. Wala. Anyiɛn ka yɔŋ dït ya, yɔŋ dït arëët kën wek tënë. An tïŋ wënde. So, kan. Dït. Ka mec arëët kën bï a number 6. Mïth, ke mïth ke diäk athok. Na ye mïth kɔ̈k ke number 3. So, pany ke der aliɛɛr yɔŋ, wën ya aliɛɛr, aliɛɛr atënë. Aliɛɛr yen ke dum. So, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët, wek kɔc kɔ̈k, wek cak ke pany, baai ke arëët. Wek ke raan abeer, raan Australia. Ka bɛ̈n ëkööl, ba we yök we rɛ̈ɛ̈r, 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 ee kënë miɛt. Wäär, thiɛk ɛn, ɛn ë thiɛk ë, wäär thiɛk ɛn, man agɔk, ë ɣa diäk thiëc ke yak baai. Ku yök yään ke baai, akën ku yök akën agɔk, kan ɛn ë thiɛk ë, wala ke jiɛɛm gɔk telefoni. So, gɔk telefoni cï, acï kɔn bï nyic kɔc diäk, ku jɔ kun. So, cieŋ, man agɔk, ee cieŋ piɛth arëët. Raan ba lec arëët, ke raan ë jɔc wël ke man ye lec, yen acïn alɛc, ke lec cieŋ jam ë lɔ, alɛc ke wël arëët, can bɛ jam arëët, wɔ mit piɛth arëët, wɔ ye lɔ ke ba liääp. Cï kɔc ka ye cï piɛth nhial raan cï jam nhial. Ke cï dhil ë cï kueer, cïn kɔc dhil. Mama yɔ̈k dhil ë bɛ jam, ke dhil cïn wɔ dhil ë cï kueer. So, ka lir päc, ba jɔŋ päc, yen ke dhil, ba raan gɔ̈k. So, yïn agɔ̈k, yïn bï lɔ, raan ë jɔl aye, ee lueel Nhialic wën ke lɔ aye kɔc kaam ë na. Ënɔŋ jɔl aye yïn wël aye, ku wël kɔc, ku wël tïŋ ë cie thɔɔr, yïn cï ben a tïŋ ë jam. But yïn bï lɔ yïn ë cath ë tök yïn cï kuɛ̈ɛ̈r ë cath kën yïn. Ku cï lɔ aye cï lɔ yïn ë lɔ. Ë ba lɔ ku riɛl ë piɔ̈u, I'm sure. I think that you, in hard work, and you are very determined. So, I'm sure kë lɔ kɔɔr aba dhil a looi. Ku jɔl a mïth kɔc la yɔ̈ɔ̈l bï la bɛ̈n bei thukul, thukul le yïn. Aba la jäl thïn bï bï la kɔɔr. But kɔɔr cïn kɔɔr cï wään thukul. Aya yɔ̈ɔ̈l cïn kɔɔr cï ku ba cïn kɔɔr cï la yïn la bɛ̈n yïn la ku na wala yïn ba yïn. La kɔɔr kuɔn. So, lɔɔr ku yïn kɔc aba la yïn bï ba la bɛ̈n bï tɔ̈. Nyïïr aa cïn yïn wïc na tɔ̈ abä la yök. So make sure you go and connect yourself with them. Ku ya na contact, ku ka cïn interaction wala ka cïn yïn wala ka cïn ya. So ka ba la yök. Ke ye na cïn ka la yök, ku raan cïn ka. Ku wan kuɔɔr ye thabun, ke yen acï ke bɛ̈n. Nhialic ke. Yen. Ke yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen acï dït cï wɔ lɔ thïn, wɔ ye röt ke ŋäth ɣɔn. Wɔ nɔŋ kë thiin ë atɔ̈ tënë, wek dït, yen agɔk, wɔ ye mär ke. Gɔk kënë, Nhialic ke wek. Shukran, shukran duɔ̈n, wek cak leec, wek mär ka gɔk. Yïth ca ke gam. So, rin cä ni cɔl wën gɔk Malony Riak, an bɛ̈n Adöl. Ku ɛn, acï jɔl thiaak wala. Man yär man, ë mama dït. Yen ke wun wäär ku jɔŋ dït ajëk. Pan Bor wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n. Ku kamaan, mɛ̈thkuɔn cï bɛ̈n, ë rin ciëk aba ke lueel, ɛn ë cɔl Amuɔl Gäräŋ Jɔk, ɛn ë dhïth paan ë cɔl Adöl. Ku ɛn tiŋ Makuac payam, ɛn tiŋ Adöl. Ɛn ë man Agɔk Manyaŋ Agɔk. So, acïn këdït ba lueel akɔ̈l ë cuɔl nyan Acol Mabruk. Dhaman jam ë lɔn yök, ë ciɛ̈r ka wël yek aluŋ, na cï raan dït Magër thiɔ̈k cï jam. Ku jël ku jam ë bï cuat kɔ̈u ke rɔt looi cïn ka kɔc kuc nidham. But wɔ ake bɔ̈ të mec, wɔ cï lɔ buc jäl abac we paan Nairobi ke wɔ ke röt leec, ku kën ku rin wɔ lueel. So ɛn anhiam nyan Acol Dot, nyan Acol Dot an Muɔl Adöl. So yen ke bï yɛn piny ë Nakuru, cän ba yïn bï lɛ̈k mabruk kë piɛth ca looi, ku Nhialic kenë yïn, take care for yourself, ku ba panduɔ̈n ba ya la taar. Man yɛn nyɔk aca leec yen ke cɔl ɛn, ba cath wan ë yen. Anhiam ɛn Akuaŋ Jɔn, ë nyan Aɣeec Bor, ë nyan Dɛ̈k nɔm. So, am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n wek kɔc guiir në ëköölë. Malec wɔ, wɔ cï gääu, wɔ cï dɔc bɛ̈n Nairobi wën kë cï thaar rou, ku jɔku ba bï gääu ëtɛ̈ɛ̈n. So, yen ke wɔ ca bɔ̈ ke jam cï gɔl wën thɛɛr. So, ë malec, ë support ku tɔ̈ wën gɔl jam. Atɛ̈dë dut, tɛ̈dë kë cuk naŋ Canada wek bɛ̈n wɔ jam ama buk kɔc muɔ̈th. But ayen acïn raan ke ku, tɛ̈n awäc ë këda. Ɛn ë cɔl Akuak Jɔn, Jɔn Riääk, ɛn adhith paan cɔl Pathuyith, ku acï thiaak Adöl. Ɛn ë tiŋ Adöl, ɛn ke man Yär, man Paul Parac, në yen Döl lueel man adäk yen, man Yär atɔ̈ piny tënë. So, ke ka ye rin ciëk kakë. Yen yïn Akuak Acol, Nhialic kenë yïn mɛnh nyankäi. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ ye kɔcku, ku jɔl a paan Adöl ëbɛ̈n. Ë kë piɛth cï Nhialic looi. So, Nhialic kenë yïn. An, ë bɔ̈ piny në Nakuru cän bɛ cɔl Döl acɔɔl. Ku ɛn acie lɔ cath. But këde kë thiek yic cän na cï cɔɔl, yïn dhil rɔt. An cï thaak go. Ku jɔl a Muɔɔr Gäräŋ, kek aa cïï bɛ̈ɛ̈i cï, but Sarah Kuir, ë nyandiɛ̈. Ku wɔ ke la diäär ku nhial ku wɔ yen Kuir. Lec. Aca ke leec can cï cath ke lueel, so Nhialic kenë wek, piɛth bï kɔc aa cath ya tök. Na cï mɛɛc yï cɔɔl, kï cath wek yen, so wek ca ke leec arëët. Yen yïn Agɔk yïn ëbɛ̈n, tɛ̈n bï kë yök yïn, ku Nhialic kenë yïn. Atɔŋ ŋɔ̈ŋ ɣok kä, wek bɛ̈n. Ku yïn ka bï bɛ̈n. Yɛn mac. Shukran. Raan bɛ̈n man ë raan cɔl Ayen Deŋ Jur, ku ë cɔl Ayen Ayuaŋ. So, nyan mɛ̈ɛ̈n ënë raan cït ëmën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈th wek kɔc cï guiir wedhie. Maybe aŋic nɔm la man rin cï alë. An cï cɔɔl ë nhiɛɛr rin ke rou, an ë cɔl Ayen Deŋ Jur. An ë dhïc paan Kolnyaŋ, na jɔ paan Kolnyaŋ bɛ̈n la tëëk, an ë dhïc ë Guala. Ka tɛ̈n ënë, an cï gɔ̈ɔ̈r ye nyan piŋ ye nyan abëlë. Tëde malë ën acï mɛ̈ɛ̈n ë deet bɛ̈n ë nhiɛɛr. Ayuaŋ aliɛɛr yen ke nyan adöl, an ka tɛ̈n ë nyan abëlë. O yen ke kënë ba lueel. Ku paan adöl ya tënë pan ë diɛn proud. So wek ca ke leec wek kɔc cï guiir ke wek kɔc ke paan Bor. Ala piööc yï, Agɔŋ Biöör Ajuɔŋ. Kë piɛth yen ka yen kɔc ke nïïm kuɔɔth. Ku kë raac aye, ka ye naak. Ku kë piɛth yen kɔc ke nïïm kuɔɔth, anɔŋ kɔc ke cï bɛ̈n ë köölë. Man adhil pany Manyiëër, ee këdu acï luɔi atɛ̈n, and maybe yen ke first time ba yï wën yen. Yïn cïn ë koku, ku yïk mɛrku, or yïk diäär ke wëlën ku ala jaan piny de Nakuru. So, ee kënë, ee miɛt piɔ̈u malec, an cï bɛ̈n an cï gääu, an cï kɔc ke cï thok jam, ee yïn ke ca dïïr. Ke ca lueel wäär bɛ̈n an bï bɛ̈n. I'm your elder auntie. And acïn kë lë ba lueel agɔ, meaning yïn ë mɛnh thiinë, ke yïn cï dïïr. Yïn dït ë daai ɛn thïn. So, acïn kë dït ba lueel, lɔ looi wulë ku lɔ looi wulë, këden tɔ̈, yïn kën kɔn nïn wei, bï cï nïn wei ye Kakuma. Ku wäär nyan do de ye thiɔ̈k, ku të le yïn thïn të ye të däŋ cï ŋïn kɔn la thïn. So, ana wat, na luɔi aat, ke ya 100%. Ku yen wat kënë, ee kë ye cɔl attitude. And your attitude, alë bï yï looi judge. Ku attitude yen ka thɔ̈n yïn. Dunë kërɛɛc cï raan cï luɔi yïn, dunë muk. Yen ke kë lë ba lɛ̈k yïn. Muk. Ke ye lesson. Ku dunë looi ke ya tɛ̈. Yen ka bï ni bɛ̈n, ku de yen ka bï ni liu, ku yen ka bï ni looi. So, acïn, anɔŋ mɛɛn ë tök ke ya ŋaam. Ku na lɛɛr thukul, ke thukul ë kɔc man nïïm kedhie. Mïth aake ɣɔ̈c ë dictionary. Ku na ye dhaman bï teacher class, teacher English ke mɛnh thiin aye bɛ̈n ku cou ë can acïn dictionary. Every time, ë cie kɔc ke panden ke cï rɛɛc acan bï ɣɔ̈c yen, but ë cïn kë tɔ̈. So lesson English ë ye raan ke tɔ̈. Na ɣɔn ka cï kɔc panden acï bï them, be wëu ke bï ke kɔɔr, ku wëu ke mɛnh thiin, wëu ke dictionary. Akën bï luel teacher, kärɛc ca ke luɔi en, acan en ke lëu ba ke lëu ba luɔi atɛ̈n. Kë cï mɛnh bï la looi, ee rɛɛc aka cï bï la kɔɔr, ku le word to dictionary, le luel bï la rɛɛr, be riɛɛr, bï la liɛɛr, be go baba de go piɔ̈ɔ̈th riääk arëët. Ku jël luel ye kë ŋu yen meth kë cït kë yen ë looi. Dictionary kën aca ɣɔɔc wëu. Go luel baba kaar ba looi. Kë cï mɛnh bï looi wën, wät ë kɔɔr bï lɔ en rëëc bei, ee kë ye cɔl impossible. Kë yen ë kɔɔr bï rɛɛr bei, aye yï nɔn adek ë yen, acïn kë ril rec, or acïn kë lëu, kë cï lëu ba looi kë yïn raan. So kënë ka lëu bï lɔ kënë yïn. There is nothing lëu bï lueel ake cie impossible. And here you are. Yïn cï acol dol aca cɔl ye proud de köölë, yïn cï paan ë Guala, Biöör Ajuɔɔk, yen ye babadu, ee proud. Yïn kääc ë kɔc ke rou, ee babadu ku mamadu, ku jɔlku bɛ̈n ke wɔ ye wëi, laar ë kënë, ku yïn ca leec. Kënë ee kë piny ba yiɛ̈n yïn. Ɛn ye cɔl Adun Pan Col, ɛn nyan Pan Athɔ̈c. Na ya Athɔ̈c ke nyan Abuɔdit. Na ya Abuɔdit kën Pagɔl. Ɛn cï thiaak Duk, Duk ë nɔm rou. Anɛn Duŋ Padiɛt, Duŋ Deŋ. Panda, ee pan rɔm tök. Acie pan ye tëë rou. Anɛn ye pan cɔl Deŋ Ajaŋ lueel. Alueel panda acie thɛɛk. Abï la ŋuŋ ŋuŋ wei. Ai bï ciët rum rum. Panda ye ke kuan tï rum, ke ye rum. Acan panda acïn kë wään thii, acï ye bur man thii. Kë wään thii aya kë wään thii. Ku kënë man thii ya kënë man thii. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët nɔŋ nɛ̈rkuɔ. Wo ca kek leec arëët. Yïn nɔn nɔn yïn ca leec. Kuën cïn kuën ëmɛn, ë mol ëndë cïn ë kuɛ̈n ku bï cïn ë bɛ̈i nhial. Nhialic paan nhial kën yïn. Kuën ke cak family pan ë da bɛ̈n yadë, wɔ ca kek leec arëët. So Nhialic kën wɔ wedhie, ku wɔ cï röt leec wɔ kɔc cï guëër tënë. Ya, man Agɔɔk yïn ca leec arëët. Kɔc ke dhïm mɛn ëbɛ̈n, aca ke man nïïm në yïn, ke yïn ye lueel ye ŋɛk bäär kën mɛnhdiɛ̈ yic. So Nhialic paan nhial kën yïn, yɛn acïn kë can kɔn bɛ bɛ̈n thïn thïn mɛnhdiɛ̈. Ai ka ŋic diäk, lakin an, ee rɔt dhiël ëköölë. Yan ka juëc cï ya ca ke kuaan. Ku ee cieŋ piɛth dur. Acie cï kën kɔc la jɔl bɛ̈n tääu ë na moc. Kuany, piɔ̈ndu, cïn piɔ̈u duut. Ku bä këdun ye looi, ba looi. Ku bä paan nhial ke wɔ. Yïn Agɔɔk, yïn gɔ̈k cï tïda, lɔ kɔn kɔn. Aya, ŋö kï mïth kɔn cï mïth lɔ tueŋ. So, ma dhiac ke looi, ku mïth ke nɔn nɔn du ka ka dï. Ye jɔl a jam ke ka piɛth ke we Jiëëŋ. Ku bï ke piɔ̈u Jiëëŋ, aku ye kɔc kɔ̈k thïn në Africa. Ye cï ŋiɛc bä yïn jal lɔ kï ye piɔ̈u Jiëëŋ manë. Jam yïn cï jal dït në Jiëëŋ. Ku jal diɛt kɔ̈k ke Jiëëŋ ya tääu, ku jal diɛt diɛt, ku jɔ ke jam thok Jiëëŋ. Na nɛn kë wïc ke thok Jiëëŋ, ke jɔ lɛ̈k ke tïŋ aye looi në ku looi. Ke tëde ka kë. So, Nhialic ke yïn. Ba kɔɔr, ku ba lɛc ke ɣɛn. Ba në biäk. Aca jiël. Aca jiël. An, ba na. Wiu. Aca, aca. Aba ku nu bu ku tu. Jala ko. Ba ko ko. Aku ne. Ya thiëc wään thëër ye, ya thiëc miɛt. An mit ajuɔŋ diɛn lual mo nhom dɛrɛ madul diɛɛr. Dhaman ë lɔ man nɔŋ kɔc kɔn kɔc bï jam. So, luel ku wɔ ye mɛt ka gɔ̈ɔ̈r wɔ, aa lɛc ke dhuk bä gɔ̈ɔ̈r, can kë piɛth cï looi, ë wɔ lu represent ke wɔ ye nyïïr wɔdhiɛ, yï nyan cï lɔ thukul yic, or yï nyan cï lɔ thukul yic. So, agɔ̈ɔ̈r, well done. Yï lec kuan yï dït ku cï ke yï raan cï rïïu kenë wɔɔk. So, të bï rïïu ka thïn, ayuku ŋoot ya yï bɛ la bɛ̈n, ba bɛ bï rïïu kenë wɔɔk. So, keep going wherever you are going. Thank you. Ɛn ë cɔl Acol Ayɔm Deŋ, ɛn ë Bala, ɛn nyan bï na gɔ̈ɔ̈r. William Keba and speak for only 2 minutes, okay? An ë cɔl Awuɔ̈c, Awuɔ̈c Pancol Kuɔth, an nyan Kuɔth. An nyan Makuac, an nyan Makuac, right? Ago Kuɔth with the year since, I don't know, 2007, right? If I can remember, right? Okay, so baby class together, right? Ago. And go, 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 go. Okay, so please listen to me, huh? Okay, so baby class two. Këdäŋ, kë bɔ̈ tënë, ë ke cɔl personal journal. Kiɛn ë nɔm go yen personal journal because të le rɛn tïŋ tëthiinë, acïn family de, acïn ŋö, maybe anɔŋ ka bï ke attack it or whatever, then. Ata yen kënë cän bɛ̈n ënë akuɔ̈r. So in the future, abï ya tïŋ, oh, wallahi, bï ɛn piny US, ka bï ka ke cïn luɔi ɛn, you know? Cän kë ca gär piny acie cär kë kɛn luɔi record. So personal journal, I am giving it to you, like, when your thoughts or whatever, you know, bank inside. So then bank, bank it, kën ata ye when in thoughtful, your dreams, whatever you're going to do, when you can go bank, okay? I hope bala tïŋ apiɛth, and I'm also proud of you. Kë cïn yïn, mama du ca dale ku le kɔc ke kë nïm, ee ke nïm mɛth kën kɔɔr kë luɔi kɔc ke. So, go, ba lɔ kï, ba lɔ pial ku, in la mental, in ŋadi ba ku pial, ba ku pial also mentally, okay? So, I'm a little freaked out, but that is all I wanted to say, huh? Ago, positive journey, and akut cï wok ya then we try and make our parents proud, right? Amen. Congrats, my This is the one. Tënë, a Miss Kayola Nya, ku ka bä cï nyin ŋuan ënë cï baŋ a baŋ. Baŋ aden ë, ëna ye cɔl Akɔn Ayol, Ayola Nya. Ëna ye cɔl Akeny Ayol, Ayola Nya. Nyin kɛ̈n kek thïn tënë, mama den ë cɔl Yär, Yär Macar Deŋ ë Nya baŋ. Ake ka cï ke ye man ë, a raan ka cï tënë a raan wäär ke thok kɛn mama den, ana kɛ̈n kï guöl tënë kɛn abɛ̈n kɛn ë man den. Ku ka ke jɛ kuɔc ke nyin malën baŋ a baŋ. Dun tääu dït nɛn pan kuɔc, ku jɛ jɛ. Ku jɛ jɛ. Ijai Garaŋ duɔ̈ɔ̈r dɔm cök ë lɔ thɔɔc. Aka kuɛr bɛ̈ny thɔn bäkɔ̈u. Yup, yup, yɔŋ, raandiɛ, na kilo de. Pakir, pakir. Raan cï thiëëk nyan adhɔ̈ɔ̈c, raan cï thiëëk daai mɔn, thiëëk rɔt ë gɔn ë pïïr yic. Acïn gup arurur ku waŋ waŋ. Mïth athɔ̈ɔ̈c aŋic piɔ̈ɔ̈th, cïn kë piɛth cïn ya thɔ̈ɔ̈c. Raan cï thiëëk nyan athɔ̈ɔ̈c, raan cï thiëëk daai mɔn, thiëëk rɔt ë gɔn ë pïïr yic. Acïn gup arurur ku waŋ waŋ. Mïth athɔ̈ɔ̈c aŋic piɔ̈ɔ̈th, cïn kë piɛth cïn ya thɔ̈ɔ̈c. Raan cï thiëëk nyan athɔ̈ɔ̈c, raan cï thiëëk daai mɔn, thiëëk rɔt ë gɔn ë pïïr yic. Acïn gup arurur ku waŋ waŋ. Mïth athɔ̈ɔ̈c aŋic piɔ̈ɔ̈th, cïn kë piɛth cïn ya thɔ̈ɔ̈c. Raan cï nyanden thiaak, ee nïn ke lääu. Biäk nyan wun ke yïn bï ya nïn ke yïn ë dhorou pakeni. Kën röt muk thiaak. Raan cï nyanden thiaak, ee nïn ke lääu. Biäk nyan wun ke yïn bï ya nïn ke yïn ë dhorou pakeni. Kën röt muk thiaak ke wïc ku. Mïth athɔ̈ɔ̈c ka cï ke bɛ̈ɛ̈r cï yen. Däk acïn kë thöŋ në yen. Kë raan ye wan paŋ looi të lënë kɔc paande, athɔ̈ɔ̈c baai man gäth. Ku dak ë pïïr ku yïn ë den acä ku paŋ ka diäk ka thɔ̈ɔ̈c. Kë raan athɔ̈ɔ̈c ka cï ke bɛ̈ɛ̈r cï yen. Däk acïn kë thöŋ në yen. Kë raan ye wan paŋ looi të lënë kɔc paande, athɔ̈ɔ̈c baai man gäth. Ku dak ë pïïr ku yïn ë den acä ku paŋ ka diäk ka thɔ̈ɔ̈c. Kë raan athɔ̈ɔ̈c ka cï ke bɛ̈ɛ̈r cï yen. Däk acïn kë thöŋ në yen. Kë raan ye wan paŋ looi të lënë kɔc paande. Just to congratulate her. Actually, when I got ever since we were in primary school, 1 year here had working guy. Agok, I'm proud of you. This is just the beginning. And here you will do many other things better than these people. I wish you safe journey. Ba lɔ ku kärä piɛth, you inspire a lot of people. Keep being you, work hard, and I wish you all the best. Further ado, I'm entitled to close this meeting.